Et bien voilà, merci, merci de votre fidélité sur le 3 fois wcanalk.ch et Radio Avleté. Bienvenue dans cette émission La Voix du Peuple, émission citoyenne sur TikTok Live. Bonsoir Lomé, bonsoir Palimé, bonsoir Aneho, bonsoir Vogan, bonsoir Daparon, Soutouboa, Kara, Niamtougou, bonsoir au peuple togolais, vaillant peuple togolais qui combat la plus vieille des dictatures en Afrique qu'est le Togo. Eh bien le constat est très amer, très très amer, que le Togo va mal sur tous les plans, depuis des années. Le pouvoir de Lomé a toujours utilisé ce système, ce vieux système, appauvrir pour mieux les dompter. Faure Gnassingbé et sa clique ont-ils réussi à dompter le peuple togolais? Et là, les partis politiques et la société civile sont empêchés de mener leurs actions de mobilisation. Et devant cette situation, des religieux, surtout de l'Église catholique, des évêques surtout, ont adressé par le passé plusieurs lettres au peuple, à l'opposition et surtout au pouvoir. Et les évêques du Togo ont sans ambages dénoncé le pouvoir dictatorial sur sa manière de diriger le pays d'une main de fer. C'est pourquoi nous lançons le débat citoyen de ce soir. Et ce débat, ce sera avec vous également en français, comme en minnan. Les prêtres et les évêques, surtout du Togo, assument de plus en plus leurs responsabilités citoyennes. Un tournant vers la mobilisation populaire tant attendu ou tant souhaité. Le débat se fera avec vous, donc partagez, tapotez, partagez, c'est très important. Et honneur, honneur et merci infiniment à tous les prêtres, à tous les évêques, à tous les pasteurs, à tous les hounons qui s'impliquent dans ce combat. Et sans langue de bois, merci à vous, même si vous le faites en sourdine, merci à vous. On va quand même en discuter. Je reçois aujourd'hui quelques invités. En premier, Kofi Folupo, qui est le coordinateur de Pyramid of Yahweh. Il est quelqu'un qui est tradit, il est de la tradition. Puis, Kofi Folupo, bonsoir. Bonsoir Sylvain, bonsoir à tous les auditeurs de Radio Canal K et de Radio Avouleté. Bonsoir à tous les collaborateurs des deux radios. Merci infiniment. Et on oublie que vous, vous êtes aussi membre fondateur également. Vous nous dirigez en sourdine. Merci pour tout ce que vous faites avec Kofi Folikbo. À l'entame, je voudrais vous poser cette question. Mais avant cela, si vous avez du temps, nous allons donner l'opportunité, pendant au moins 8 minutes, d'écouter cette réaction de beaucoup de prêtres et évêques du Togo. On va en discuter tout à l'heure. Écoutons-les. Radio Avouleté, la voix de la résistance du peuple togolais. De manière particulière, je veux inviter les responsables religieux à une conversion de leur vie et de leur ministère. Par la bouche du prophète Osée, le Seigneur déclare: Mon peuple périt faute de connaissance. Puisque toi, tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié l'enseignement de ton Dieu, à mon tour, j'oublierai tes fils. Osée 4, 6. Si l'Afrique va mal, c'est notamment parce que certains de ses guides ont travesti leur mission et transformé leur vocation en une recherche de gains faciles. Ne vendons pas des illusions aux populations qui viennent vers nous. Soyons plutôt honnêtes et courageux dans l'accomplissement des charges reçues de Dieu. Il y a quelques mois, au cours d'une homélie prononcée au grand séminaire Saint-Jean-Paul II, je déclarais ce qui suit, aux séminaristes bien entendu. De plus en plus, nous tombons dans ce travers de faire croire à nos fidèles qu'il suffit de prier pour que tout soit résolu dans leur vie. Mais qui a dit cela? Qui a dit qu'il suffit de prier pour que sans aucun effort, tout soit résolu dans la vie de l'homme? Ne soyons pas des marchands d'illusions. Je le répète, ne soyons pas des vendeurs d'illusions. Notre peuple est en train de se dépersonnaliser. Nos églises sont remplies de gens qui prient à longueur de journée, mais qui ont démissionné de leurs responsabilités. Dieu ne viendra pas changer notre société à notre place. Nos peuples croupissent dans la misère et nous disons à l'église, prions que le Seigneur nous délivre de cela. Mais la délivrance viendra d'où? Nous avons une forme de prière qui dépersonnalise les gens. Dites à ceux qui viennent à vous qu'il n'y a pas de prière, miracle qui va résoudre les problèmes à leur place. Dieu nous donnera des opportunités. Il nous appartient de les saisir pour transformer la réalité. On ne veut plus rien faire et on demande à Dieu de venir tout faire à notre place. Et qui sont ceux qui enseignent cette forme de prière? C'est nous. Non, ne faisons pas de notre peuple un peuple de paresseux. Il arrive parfois qu'on se retrouve devant des situations qui ont besoin simplement d'un peu de volonté. Mais on se contente de prier, on s'en va, comme si l'on avait tout fait. N'enfermez pas vos fidèles dans des prières au refuge. Ouvrez les portes pour qu'avec la grâce de Dieu, ils puissent agir. Pourquoi Jésus ne s'est-il pas enfermé? Pourquoi n'est-il pas resté sur la montagne toute la nuit et toute la journée à prier pour que Dieu convertisse les gens? Pourquoi est-il sorti pour prêcher la bonne nouvelle? Pourquoi a-t-il guéri lui-même si l'unique solution était de se mettre à prier pour que tout soit résolu? La prière ne remplace pas notre responsabilité. Elle la renforce pour que, puisant en Dieu notre énergie, notre lumière et nos convictions, nous puissions agir sur la réalité. Retenez bien cela. Radio Avouleté, l'esprit patriotique. Nous sommes tous appelés à porter notre pauvre pays dans la prière. Les moments que nous vivons et que nous traversons ne doivent laisser personne indifférent. Chers Togolais et chères Togolaises, votre indifférence détruit ce pays. Celui qui détruit le pays, ce n'est pas celui qui, je ne sais pas, ne fait pas bien, mais c'est celui qui se tait. Celui qui se tait, c'est lui qui détruit le plus. Je ne sais pas à quoi il faut comparer les Togolais d'aujourd'hui. Jésus a raison. Hein? À quoi vais-je comparer cette génération? On a joué des flûtes, rien. Des lamentations, rien. Mais à quoi vais-je comparer cette génération? Le problème grave du Togolais aujourd'hui, c'est l'indifférence. Quel que soit ce qui se passe, les gens oublient que nous sommes dedans. Si le Togo bascule aujourd'hui dans un conflit ouvert, ça va t'échapper? Restez là sur vos bancs, ne me répondez pas. Nous devons prier. Ce qui se passe est dangereux et grave. Le Togo appartient à tous les Togolais, même aux paysans, dans une campagne reculée. Le Togo n'appartient pas à un petit groupe qui décide à notre place. Il y a un intellectuel qui dit, ce que tu décides en ma faveur sans moi, tu le décides contre moi. Ce que tu décides pour moi sans moi, tu le fais contre moi. Vous avez compris? Vous avez compris? La voix du peuple. Dzɔdzɔenyenye ɖo anɔ anyi. Amewo be nya ke le dzi me ne yia, yewoagbɔ. Yewoaƒo ƒu ɖe afi ɖe ɖe, ne yewoaɖe fia bena ɖe enya yi gblɔm wolea, yewomeɖe asi ɖe edzi o. Woƒe zi meble wo. Ezo meble wo. Wole alé wo ayi fu, wole awu wo. Evɔ ame sia ame ƒe nu ye amewo ƒe dzi gbã, amewo ƒe dziwo. Ele ƒomewo me, ele hanɔƒewo, ele kɔwo me, ele dɔwɔƒewo, ele du nyagbɔgblɔ me, le Togo dua me. Ye du vitukui ya ezu sisilawo, edu sisi, du bue, le Togo edu me ni bue. Fada ɖe tso Côte d'Ivoire va yi tsɔa, etrɔ be be leke Côte d'Ivoire lo, eke ete nuna kple kple no adze le ɖe sia le fima. Ebe Abidjan est rempli des Togolais et des Togolaises. Le Gabon, on n'en parle pas. À Cotonou, pire encore. Et ceux qui peuvent, qui ont appris à nager un peu, c'est l'océan Atlantique. Malheureusement, plusieurs meurent en chemin. Le Togolais n'était pas un aventurier. Aujourd'hui, nous sommes tous aventuriers. Si moi, je trouve le major, je vais partir. Je vous le dis ouvertement. On ne peut pas vivre dans un pays pareil. C'est malheureux et honteux pour nous les chrétiens. Et ceux qui prennent cette décision, ceux qui méprisent cette liberté d'expression sont des chrétiens. La voix du peuple. Yeye de 2025 ele nye ƒe ke Mawu yra na mí. 2025 dzidzɔ la va gbɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míemanɔ ya dzi kaka nɔ yi o, vɔ miasu be míasi te. Mia Kristotɔ miɖe miaƒe xɔse fia. Nuxaxa va glo. Amewo le kpe fu akpa. Amewo le kpe fu akpa. Egɔme ɖe, ɣeyiɣia de, ɣeyiɣia su, 2025 enye mía tɔ. Ŋɖe trɔ le Afrika. Afrika le asi te azɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke mí me, mí mele, mí mele klo dzi gbe sia gbe le Yesu ƒe ŋkɔ me o. Gɔme ɖe? Gamea su, eya ŋuti miakpɔ be gbea Yohane Batista le ƒo nu ƒo ne ame vovovowo. Míanye dɔmenyuiwɔlawo, ma míama míaƒe nuwo ku ame sia ame, nuɖuɖu yo, avɔ yo, mɛ ku ame sia ame, ŋgbatsi dzi o. Ye wobe nudzɔlawo, wohã wogblɔ na wo be migba tafu ame o. Enudzɔlawo tsã le mía dome egbea. Tafutafa va glo. Miɖiɖi kpɔtɔ viɖe. Ẽ, migba fia mí zi ɖe ŋuti nene o. Mí menye ŋuti ŋutitsuwo la fia asɔ daŋgbe o. Amegbetɔwoe míenye. Mide bubu mía ŋuti. Eye egblɔ na sɔdzawo hã be, Migbawɔ funyafunya ame ɖeke o. Menye be ŋusẽ le asiwò ŋuti la zi ame ɖe to o. Mawu la bia wò nye be wò sɔdza alo ame ke woɖo ame nu le ŋusẽ le asiwòa, wò la sɔ ŋusẽ ma sɔ kpe ɖe ame ŋuti ye. Ŋkpɔ mía dada Maria, amenuvenu ke be xɔ ame ɖeke mele anyigba dzi la xɔe o, vɔa trɔ zu subɔla na ame sia ame. Subɔla be nye, esubɔ ame sia ame. Subɔ Elizabeth, esubɔ Yosef, esubɔ Yesu. Ɛ̃, subɔsubɔ ƒe dɔe. Mía kpata míenye subɔlawo. Mía kpata míenye subɔlawo. Menye be woawɔ glodza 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 ye enye ŋɖe o. Ema boŋ abɔmetsitsie ma. Ne wòle tame ɖo tɔ wò tsi bome. Tu es un insensé quand tu opprimes ton frère, tu opprimes ta sœur. Ouvrons nos cœurs à Dieu. Míʋu míaƒe dziwo na Kristo. La voix du peuple. Merci, merci infiniment à ces prêtres catholiques, à ces évêques. Nous nous réservons le droit de les nommer. Si vous êtes Togolaises et Togolais, quelques voix de ces prêtres ou évêques ne devraient pas vous échapper. Alors nous nous réservons ce soir à Radio Avouleté de les nommer. Alors, Kofi Folikpo, je sais que peut-être que je vous ai perdu un peu de temps, pratiquement 8 minutes, vous avez suivi ces réactions des prêtres, des évêques. Qu'en pensez-vous? Parce que on pense qu'ils ne s'impliquent pas assez, on les critique, le Togolais lambda. Et ça, c'est aussi un vieux débat, mais il y a quelque temps sur les réseaux sociaux, ce débat est revenu. On dit que les hommes religieux, ceux qui font les noms, les prêtres, les imams, ne s'impliquent pas comme il faut. Mais après avoir écouté, pour le moment, ces prêtres et évêques catholiques, quelle est votre réaction, Kofi Folikpo? Merci infiniment, Sylvain, de me donner la parole pour donner mon opinion sur ces sorties du clergé catholique. Je tiens sincèrement à les féliciter, à féliciter tous les prêtres et évêques qui ont pris sur eux le devoir sacerdotal de dire enfin encore une fois de plus la vérité, non seulement aux oppresseurs, mais aussi à la population togolaise. Parce que nous, en tant que dignitaires spirituels, en tant que officiants cultuels, nous ne pouvons que Exhorter la population à prendre conscience de ses droits et à les revendiquer comme ça se doit. Nous ne pouvons pas parcourir hameau par hameau, concession par concession, pour fouetter chaque Togolaise et chaque Togolais à sortir pour réclamer ses droits. Et nous ne pouvons que donner l'exemple, comme moi, par exemple, je le fais depuis des années, depuis 2003-2004, en disant et en répétant aux Togolaises et aux Togolais qu'il est de leur devoir de réclamer leurs droits lorsqu'ils sont en face de l'injustice, lorsqu'ils sont en face de l'oppression. Et c'est encourageant de voir que le clergé catholique hausse davantage le ton et il est nécessaire que mes confrères Huno, donc les traditionnalistes des cultes endogènes, nous emboîtent davantage le pas. Le pas, d'accord. Sans craindre pour leur vie, sans craindre d'être enfermés, sans craindre de perdre tel ou tel avantage. D'accord. Kofi Folipo, merci de votre réaction, que je salue d'ailleurs. Donc pour vous, nous avons tous écouté ces messages, hein, parce que nous, à Radio Avouleté, on ne fait pas du papato, non. Il y a des preuves, nous travaillons d'une manière professionnelle. Nous allons juste analyser ces quelques extraits de discours de ces prêtres, de ces évêques catholiques. Les mots sont là. Des fois, ils nous parlent en parabole, comme dans la Bible. Là, vous avez dit tout à l'heure qu'ils ont parlé au peuple et au pouvoir. Ils ont dénoncé dans plusieurs adresses écrites, hein, dans des lettres. Ils ont indexé le pouvoir. Ils ont dénoncé, pour dénoncer, dénoncer, dénoncer. Alors, que reste-t-il encore à faire? Ces prêtres et évêques peuvent aussi se poser la question. Ne peuvent-ils pas changer de stratégie, Kofi Folipo? Au fait, nous, en tant que responsables spirituels, en tant que dignitaires de culte, nous ne pouvons que dénoncer et donner l'exemple d'affronter l'injustice, d'affronter l'oppression en nous mettant du travers. Et il appartient maintenant à la population, au peuple togolais, mais de se joindre à nos appels, de se joindre à nos actes que nous posons. Donc vous pensez que les prêtres ont assez fait? Mais les prêtres ont fait ce qu'ils peuvent faire. Je pense que cela peut créer encore plus d'impact si le peuple s'aligne derrière nous, s'aligne derrière nos actions et répond massivement et de façon spontanée. Il y a un prêtre qui a parlé d'indifférence. Il a dit sortons de l'indifférence, si vous avez suivi. C'est ça. C'est ça. C'est ça. Le citoyen lambda est-il indifférent de ce qui se passe au Togo? Vous pensez vraiment? Pardon? Le citoyen lambda est-il indifférent face à la situation qui prévaut au Togo? Vous pensez vraiment? Oui, oui. On a l'impression que le Togolais se complaît dans la résignation. Le Togolais est toujours habité par une peur, la peur de mourir, la peur d'aller en prison, la peur de son propre ombre. D'accord. Alors que plus on a peur, plus on meurt. Et donc, il faut le keibe ek biaobe mdo game sugbo miagba gbronvidele miadegbe me kafla miawe gengbe mi don les radio avlete. Bidona kotokolo bidona kablegbe va nya nyem segbe kpɔtiawo ne nɔvi disoro le kamea ne va ɖo game ɖo mia ekomi gblɔ ela te de gɔme na kotokoli fa ve ɖo ne kabletɔ ɖo be yava gbe mia tsi ya de nu ya gɔme ya gaƒoƒo ala su mia si aƒetɔ Kofi Folipo mi do akpe na wo mi se nya ɖo le français gbe me mi se ɖewo le ƒe gbe me fada kudo episcopo wo ƒonuƒo ye gasia gamea mi nyana be leke Togo le gbã ɖoa woatsɔ dana ba. Waya ɖo kpo ŋu ɖo mɔnukpɔkpɔ adze mɔ dzi si leke mía mi dzena mɔ dzi míabi dzi míatɔ zɔ ataya míagbã nu míada apakotɔwo ba mu ɖo ŋku be père Afɔnyɔ ewɔ ŋɖea edzɔ dzi ɖe mía kpata keke. Nu ke dzɔ kaka nua va tsi o. Mi ame ɖewo mi ɖu tso ne mi nya nu ke dzɔ kaka be tsi o. Ame ɖewo do vɔvɔ̃ dzi ne. Ame ɖewo fa da ɖewo womlɔ womlɔ be ba wɔe o. Enyɔ ɖi fɛtɛfɛtɛ va mi mate eke mi nya mi la gblɔ. Vɔ ɖe dzɔ kpata mea nyo se fa dɔ be nya le fransegbe kudo gɛngbe me ŋutɔ gblɔ zã ɖe ya. Wotɔ alɔ gɔvmɛnta be nukɔ lɔ kudo dukɔ amunyɔ. Fa da ɖe ya gblɔ be ŋ togotɔ ɖe tɔ mlo sɔ ɖe le mo. Yo ku kpɛ kakaka. Yo ku kpɛ kaka yo da pa kaka yo ku kpɛ kaka o kpo fi ke mi la kpo mi gba le. Fada ɖe va gblɔ bena alo piskɔp va gblɔ bena ɖe sɔdzawo aɖe ne ŋusẽ le asiwò aɖe dzumeviwo ŋuti la ɖe ŋusẽ ɖoa eto nyateƒe ɖe va gblɔ be o ne ŋusẽ le asiwò lo ɖe ŋusẽ ɖo dzumeviwo ŋutia wò tsi bome wò tsi bome ke wò ŋkɔ ŋkume wò so ŋkume o ame ke si ŋusẽ lea ke ŋgbɔ la be so ŋkumea wòe la do alɔ ame ke ɖo ŋusẽ wa funu me ye so ŋkume wa episkɔp agblẽ Nye le gblɔ message wo le miawo ya journaliste mi nyi ne wodza yɔ le kodzo me le ŋke tso gblɔ nya ɖo ame ye gblɔ nya ya wodzo yɔ le ŋuti bi ƒoe ɖo nye ne kpa nya ɖo episkɔpo alo fada ŋuti o fada wo be mi le ɖu aya kpa woda paka ŋuti kɔ va ɖe va gblɔ be 2025 ke gbagbana miatɔ ye va manɔ manɔ mɔnukpɔkpɔ agblɔ nya ɖeke gbɔ magblɔ 2025 abe nya nu ke ŋuti be yɔ 2025 ɖo ba manɔ mɔnukpɔkpɔ be Fadɔ wowɔ atɔ sinua alo ate wɔ ewu ɖe nua woŋlɔ lɛta kaka ŋtsi kɔ. Míese mi daba ka ŋtsi kɔ kpa fada wa ɖe eh, nɔnɔme bum lo la ate wɔ faa. Aƒetɔ Kofi Fɔlikpo. Eh, akpe, akpe be mi nam mɔnukpɔkpɔ be ne mate ŋu aƒo nuƒo tso enya ŋuti le ʋegbe me. Eh, fadawo hafi ne woava nɔ nuƒo ƒom le dutoƒo, eh, anɔ gbe kɔm dzia, E, ɖe ye wònye nu be wodze agbagba le nu gɔme gogo teteɖeamedzi ƒe dziɖuɖua di be wòaƒo nuƒo na amewo ne woase wo ɖokuiwo gɔme, ne woakpɔe be ade dzesii be yewoƒe wɔnawo, yewoƒe afɔɖeɖewoa mefia o, medo dua ɖo ŋkɔ o, mede bubu dumeviwo ŋuti o. Ɖe ye Katoliko ƒe enunɔlawo wodze agbagba ma le nu gɔme gogo dukplɔlawo me yiwo he be yewoe le dua kplɔm ye wokpɔe dze si be womele si dze woƒe mɔtatra o, womele si dze wo ɖokui o. Wokpɔe abe yewokoe nye nu si ke ta yewo si ŋusẽ le leke wòdzro yewo la, yewoate ŋu tsɔ te dumeviwo ɖe to kaka tsɔ yi la, ye na be Katoliko hamea ƒe nunɔlawo va kpɔe be anyo boŋ be ne yewoɖee gblɔ ɖo ɖa xexe godoa keŋkeŋ, yewoɖee gblɔ ye dumeviwo katã sea, woakpɔe ado dzesii be yewo hã dɔdeasi henye yewo tɔ Ye nye be ne yewole ame ɖe ƒe afɔɖeɖe kpɔ ye mele yiyim le ɖoɖo nu oa, yewoagogoe le adzame, aƒo to ɖo nɛ le adzame. Vɔa yewowɔe mawo katã ye teteɖeamedzitɔwo womete ŋu le nu gɔme see oa, ele be yewo nu gblɔe le dutoƒo ne dua keŋkeŋ, ne xexea keŋkeŋ nɛsee akpɔe dzesi be tosẽlawo ye ŋutasẽla yawo nye, dzimesẽlawo ye ŋutasẽla yawo nye. Ke ehiã be wɔna yiwo ye dumeviwo keŋkeŋ wokpɔ be yewo la wɔ ye nene ƒe teteɖeamedzitɔwo ate yi ɖa la, ele be dumevi ɖesiaɖe nese egɔme be ehiã be yeawɔ yeƒe dɔdeasi. Maganye nu be yeanɔ anyi anɔ vɔvɔ̃m be ne yegblɔe fifia woanya yi le dɔ me, ne yegblɔe fifia woalé yi vae tu, ne yegblɔe fifia woawu yi. Ɛɛ, teteɖeamedzi, funyafunyadodoɖeame, ɛɛ, ayaɖuɖu ye Paul Nyasingbe kple eƒe exlɔ̃nuwɔlawo wolɔ kɔ ɖo edua dzi xoxo la, eya nye edumeviwo wuwu xoxo le tete nu. Ta menye ne wogava yi ɖe tu le woa dzi, wolé wo va yi de ɖe de gakpɔ me, ye ye nye enu yi ye agaɖo vɔvɔ̃ na wo. Ye ta ye mía ame ɖewo míle gbɔgblɔm ɣesiaɣi na amewo be ne woanyɔ le wo ɖokui me, woanyae be eku ɖeka koe li. Eku ɖeka ye koe li. Enyɔ. Ɛɛ. Enyɔ. Meƒo nu ƒo na mi didi ɖe vi ɖe. Enya me kɔ. Ke ke be nyi be wɔm ɖo game sugbɔ ya da tsi le mía ŋuti zã ɖe ya mía nyagblɔ Révérend Credo. Mía fofo Kofi de Londres, catholique hamea dodo ɖe ewɔna be eto le tsɔtsixɔ me ŋutɔ zãzã ɖe ewa nu ya wola va kanse na mi so nya ya ŋuti. Va xwetɔ Kofi Folukpo ne wose fada gã alo episkɔpo ɖeka ebe mɔnukpɔkpɔ le na mi 2025 ya la. Ŋkete ƒo tame nɛ be gblɔ 2025 ya na mi o. Wòle te kɔe ŋuti na mia. Leke wɔ se gɔme ɖo? Ebe mɔnukpɔkpɔ le gabubu me ke Togovi geɖe bu mɔnukpɔkpɔ lo. Mi ma trɔ aɖe o. Ŋtsa xɔ yimetɔ le axoe, xɔlɔ̃ sɔ le axoe, mi le pɔnpo gasiagame, nua tsi kɔ na amesiame. Yɔ ye Togo be nya le dɔ agba xɔ agbetɔ. Ye le gblɔ ebe 2025 ya ye kan be Mawu dzi ke ye mle yɔ Yesu gbɔ gbagbalo. Ekan da ekan tam. Míate nyateƒe kan tam episkɔpa kan tam tɔ. Sibele kafla mia hunɔ tsa mi kan tam wa lom dadia. O nenema ye o. Ekan tam no be Mawu dzi be 2025 a mia tɔ be nyi. Leke Togovi la tɔ se nya wa gɔme ɖo le wa gbɔ o. Egbã meda akpe nɔ be nètɔ asi eƒe 2025 ƒe 2025 nètɔ asi edzi abe leke ye Katoliko nunɔla egblɔe ene. Mi ma dze nuƒoƒo, mi ma yi nuƒoƒo dzidzi sugbɔ ku ɖo leke ye ɣletivimekpɔkpɔ ƒe dzesiwo le ɖo ye míetɔa te ɖo yi mɔ dzi hegblɔna be le eƒe ya leke mea nu ya kple keme eye ate ŋu va eme o. Mía atsɔ ŋku ko atsɔ tso enudzɔdzɔ yiwo ele eme vam le xexea me godoo kaka ge ɖo míaƒe Afrika nyigba dzia, míatsɔ ŋku tsɔ tso eye mɔ katã eye míade dzesii be tɔtrɔ ƒe ɣeyiɣi ɖe me ye míele eya. Tɔtrɔ le eduwo katã me ye ƒe ɣeyiɣi ɖe me míele ye ƒe 2025 me la, vevitɔa ne míetso ɣleti etɔ̃lia, ɣleti enelia le ƒe 2025 me la, enanewo gagbɔna eme va gbe yi ke ye ame aɖewo hetsɔe be yewoe nye ŋusẽtɔ. Ame aɖewo hetsɔe be yewoƒe fiaɖuƒee mate ŋu gbã o. Ame aɖewo atsɔe be yewoe nye gbeɖela ene. Nanewo le eme va ge le leke tɔtrɔ le eme vam ɖo le xexea me le teƒe vovovo. Mía ŋutɔ míekpɔe nyitsɔ leke ye ame aɖeke menɔ mɔkpɔkpɔ me o. Kasia Syria ƒe dukplɔla ye ŋutɔ koe bla agba koa ye wòdzo. Yi ke megate ŋu eɖe gbe na eƒe gbadagbawo be nu da tu havli ye ta o. Edzɔ le du bubuwo me nenema hã alo abe leke mienye ene. Nu yi eta ye wòle be Togoviwo woase egɔme be ɣeyiɣi nyuitɔa me ye míele ya ye wòle be woatsi te na woƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Eli vevi ɖe. Akpe, akpe ke wotsɔ wotɔ te ɖo fada gã wa be enya dzi be ke be le gblɔ be mɔnukpɔkpɔ le yea si ke ye yim le yɔ Yesu gbagba ɖo ekan tam be 2025 ɖo la nyi ŋɖe tɔtrɔ ɖo la va Togo wova ƒoe ɖo dzi axwetɔ Kofi Folugbe mi do akpe nɔ maɖo ŋku dzi be tɔgbinu ye wɔna dekɔnu wɔna xlɔa nu mi geɖe le pyramide yevoe me akpe lo axwetɔ Kofi Folugbe ke miagblɔ be wotrɔ bɔkɔ na wo lo. Akpe. Nye da akpe na mi. Akpe. Nye da akpe na todzinɔla ɖe sia ɖe. Akpe. Nye da akpe na ame kpekpe ɖe sia ɖe. Me da akpe na efonye bubutɔ Révérend Credo. Credo. Me da akpe ne. Merci. Merci. Bien, merci vous qui. Akpe frère Kofi, akpe kaka. Oui. Nye da akpe na mi. Merci, merci. Merci, à tout à l'heure. Bon, bonne soirée. Alors, vous qui venez de nous rejoindre dans ce débat live, débat citoyen sur Radio Canal K, Radio Avouleté. Koukoulé. Dans sa version TikTok Live, nous débattons de l'implication des prêtres, des religieux, surtout des prêtres et évêques catholiques. Et le débat citoyen lancé, les prêtres et évêques du Togo assument depuis quelque temps leur responsabilité citoyenne. Alors, un tournant vers la mobilisation populaire tant souhaité ou bien tant attendu. Vous pouvez réagir en français et en mina également, même en kotokoli, puisque 10 euros est déjà avec nous. Je donne la parole maintenant à Credo, révérend Credo. C'est un homme d'église. Il n'est pas catholique, mais il est prêtre et il connaît aussi la Bible. Alors, révérend Credo, bonjour chez toi, parce que oui. aux États-Unis, il y a un écart. Bonjour. Bonjour, bonjour, frère. Sylvain, bonjour à tous les auditeurs de Radio Avouleté Canal K. Et c'est avec plaisir que je joins cette émission pour qu'on discute encore une fois de l'association togolaise. Merci de ta disponibilité. On va aller peut-être 5-10 minutes en français et on va enchaîner en mina, puisque l'émission se fait en deux langues, ou en trois langues si je ne m'abuse. Alors, Révérend Credo, ce n'est pas nouveau pour vous, hein, mais pour toi, puisque tu m'as dit de tout tutoyer tout le temps. Ce n'est pas nouveau pour toi ces messages, ces prises de position des prêtres et évêques catholiques. Mais on l'a passé tout à l'heure, tu l'as encore suivi avec nos auditeurs d'ailleurs, qui ne l'ont pas suivi peut-être. Alors, quelle est ta réaction après avoir suivi? Parce que nous, on a tendance à les accuser qu'ils ne s'impliquent pas davantage, ou soit qu'ils sont des hypocrites. Bon, c'est ce qui se dit sur les réseaux sociaux surtout, hein, ou quand on parle entre nous aussi, on dit à ces prêtres aussi, hein, ils doivent faire beaucoup plus que ça. Quelle est votre réaction? Mais quelle est ta réaction, Révérend Credo? Ma réaction d'abord, c'est qu'il faut féliciter ces leaders religieux chrétiens qui viennent poser en termes clairs leur position. Qui osent. Qui osent. Et qu'est-ce qu'ils peuvent faire de mieux? Qu'est-ce qu'ils peuvent faire encore plus que ça? Ils ont quand même bravé tout ce qu'ils risquent. Il y a des risques. Ceux qui sont jeunes ne connaissent pas un peu l'historique des choses au Togo. Nous, qui sommes un peu vos aînés, je vais vous dire que Monseigneur Atakpamé a été un des opposants farouches au régime du général Eyadema. Et aujourd'hui, on trouve certains leaders religieux qui emboîtent le pas et on ne peut que les féliciter. Mais qu'est-ce qu'on peut leur demander de faire plus? Regardez, nous avons vu l'exemple de Monseigneur Kpodzro. Il a dirigé la conférence nationale souveraine. Il a fait tous les sacrifices. Quand Kpodzro est mort, il a été lâché. Ce que les religieux peuvent faire, je crois qu'ils sont en train de le faire. Mais on dit toujours qu'un seul arbre ne fait pas une forêt. Le Togo n'est pas seulement un pays chrétien. Le Togo a trois croyances, grandes croyances. Il y a la chrétienté, il y a l'islam et il y a l'animisme, nos religions traditionnelles. Le Togo est un pays laïque. Je voudrais à certains leaders de ces autres croyances de lever la voix pour aussi s'exprimer. C'est bien d'avoir la voix des chrétiens, mais il faut qu'on ait d'autres voix. Ça, c'est un. De deux, les prêtres ne peuvent pas faire l'impossible. Si le Donc pour vous, ils ont fait assez. Mais ça fait longtemps qu'ils ont dénoncé dans leurs lettres ouvertes au peuple togolais, aux opposants même, et au pouvoir surtout. Ils ont toujours dénoncé la manière dont le pouvoir dirige le pays d'une main de fer, ils l'ont dit, même si c'est il faut savoir lire dans les lignes aussi. Hein. Ils sont quand même, ce sont des gens très, très réfléchis. Hein. Les évêques du Togo, moi je ne fais pas leur éloge. Hein. Moi j'ai lu hein, toutes les lettres là, moi j'ai tout lu. Hein. Il faut, nous ce qu'on leur reprochait à l'époque, c'est de traduire ces lettres adressées à la nation togolaise dans presque toutes les langues. Puisqu'on ne peut pas mener, entre guillemets, une révolution dans une langue étrangère. Donc, nous qui... Il y a certains Togolais qui ne comprennent pas tellement le français, mais même le français n'est pas tellement aisé, hein, quand même. Hein, Tonton Credo. Donc, ils ont beau dénoncer. Il n'y a pas d'autre stratégie selon vous, puisque certains Togolais, bien beaucoup de Togolais ne sont pas tellement satisfaits de l'implication des hommes religieux dans la lutte que nous menons. Tonton Credo, sans langue de bois. Ouais, mais il faut que aussi nous, on fasse notre part. Il faut que nous, en tant que citoyens togolais, on fasse notre part. Quand le ton les religieux haussent le ton, ils encouragent la population et la communauté à suivre. Et si le Togolais, quel que soit ce qu'on fait, que ce soit à l'intérieur, que ce soit dans la diaspora, si le Togolais, en tant que citoyen lambda, ne prend pas sa destinée en main, on n'aura pas le changement désiré. C'est clair, et toi le tiers t'aidera. Il faut qu'on arrive à ragaillardir, à ce que les Togolais, eux-mêmes aussi, prennent en main leur destinée. Enyo. Je le dis et je le répète. Enyo. Le Togolais, nous, maintenant, doit suivre. C'est ce que ils ont suivre la marche, la chanson de marche que les leaders religieux lancent. Ke gbe miava gɛngbe mea ko se message voa fada ɖe ya da pa ŋutɔ be yewo da pa be yewo ku kpẽ kakaka ŋtsi kɔ na yewo yewo ku kpẽ egɔme yewo fada nunɔla wa yewo gblɔna nya nɔ le adzame voa ɖoa wogbena na fadawo be le wobe nuŋɔŋlɔ me le wobe se mea fadawo me ɖo le politiki o tamu nyɔ alo tamu nyɔ oa wowɔna wobe politika le nu gɔme alo autrement woma ɖe kpata ɖe aga o wole ti do abɔ gã na ame ɖe ne woɖo ŋku pɛrɛ afɔ nyɔ be afɔ kebe ɖe va yɔ la kpɔ afɔ kebe ɖea etogotɔ kpɔtɔ do dzidzɔ be yɔ fada la ɖo président fa vɔ mu se gɔme be fadawoa loko ɖo no ɖo va nyi nunɔla o awo minya be kafa le Congo monseigneur Musengo ewɔ dɔ sugbɔ wa wobe togotɔ be fada ku monseigneur woma kpɔ Musengo be afɔ ba ɖe ma yɔ mi le biɔ si be fada tsã be yewo da pa kaka ŋtsi kɔ na yewo ya ame ɖewo be no tame woatsɔ wo ɖo la wɔ ewu nenea ke dzumeviwo nɔ te kpɔ be fada no va dze mɔ dzi yewo teƒea masɔgbe wɔna ke ma makpɔ be Varus lɔ̃ exɔ ɖo aƒo nya dzi ma. Ok, nɔvi mato nya ɖeka na wa ɖe. Gake mo wa ne mi le gblɔ nya wa míasɔ ame ɖewo be ale wozɔn wa ba zɔli ɖo sɔ kpɔ wa be xɔ wa be vovoa míanɔ comparer. Nya je vis le Atlanta fie. Atlanta, c'est la ville de Martin Luther King. Ne ame sugbɔ mía wa ɖe jusqu'en 1965 Noiro, il n'avait même pas le droit de vote ici. Martin Luther King, c'est lui qui a pris en marche et les lutte pour et sont là, les droits de l'homme. Il a obtenir droit de vote né et américain. Parce que Martin Luther King qui d'abord, c'est que leader d'abord, c'est que les Noirs se sont levés. Il a fait une marche à Washington. Il y a eu 1 million de participants. Mais à moment que yo on a voté, on m'a voté, donc allez, aide-toi, le ciel t'aidera. Il faut que nous, ni y leader au dapa, ni suivre. Bien sûr, il y en a peur, il y a tout. Voilà, c'est que ni président et Kofi Foli pour les un coup de cap au coup Il y a deux choses. Ameɖewo la nɔ ahoe, ameɖewo la nɔ gbedzi ye mi la combination. Wa mi le gbɔme mi le do amewo ɖo ɖo mi yɛrɛ kama tukala mi o. Wa ɖe miana mianɔ mia nɔviwo mia fofo mia dada mia nɔwo be de mi ɖo la si te ɖo mia ŋutɔ mia be nya dzi. Nya la. Eme kɔ ke wa ya ahoetɔ révérend ke do om droit gbɔn kpata da ɖo fadawo dzi alo fada gãgãwo dzi alo hunɔwo dzi o. Mia enyo wole wa tɔ e miakpɔ bena ahoetɔ vari sɔsɔe ahoetɔ vari sɔsɔe wotrɔ bɔkɔ na o, bonsoir. Bonsoir à moi, bonsoir à tous les auditeurs et toutes les auditrices de la radio Avolete et Canal K. Merci, merci. Tapoter, partager. Merci pour l'invitation. Merci, merci de votre disponibilité calée également. Tapoter, partager. Bonsoir également à tous nos amis prêtres, hein, ici même en Suisse. On se croise souvent. Chapeau à vous pour le travail en sourdine que vous abattez. Des Togolais ne le voient pas, mais nous, on sait que vous vous, vous impliquez. Mais on doit aussi changer de stratégie. Alors, Valérie, sur votre réaction, après avoir écouté le révérend Credo et Kofi Folikbo. Ben, écoutez, je vais peut-être plus loin et ça ne plaira certainement pas à d'aucuns parce que c'est exigeant de ma part de demander aux responsables religieux, sinon à tous les citoyens, de s'engager comme un monseigneur Kpodro. On a des témoignages dans l'histoire, Martin Luther King, Martin Luther King. Vous avez cité Monseigneur Moussengo. Donc, si je comprends bien, il peut faire au-delà de cette dénonciation, il peut faire plus que ça. Je pense que s'il y avait un accompagnement, une, entre guillemets, complicité, un soutien fort. Indéfectible, un soutien solide et constant à Monseigneur Kpodro, on aurait terminé cette histoire soixantenaire du règne RPT UNIR, du règne des Gnassingbé. Et c'est pour cela que je ne peux que aller plus loin, je ne peux qu'exiger un peu plus de la part de mes frères, grands frères, petits frères, certains sont même des grands-pères, certainement, d'exiger plus que d'eux. Et on voit comment Monseigneur Desmond Tutu s'est engagé. Et cela me permet de Il y a Desmond Tutu en Afrique du Sud, Monsengwo également en RDC, si je m'abuse. Et quand les devanciers, quand les dirigeants prennent cette posture, nécessairement le peuple les suive. Et l'histoire même de Jésus nous montre, et Monseigneur Kpodro fait toujours. Mais il y avait quand même les actions. On ne peut pas oublier, c'est-à-dire l'action qu'avait menée le père Affognon aussi. Là aussi. Oui, le père Affognon, je venais aussi à cela. Et tu disais, tu te demandais, mais on se posait la question, on s'est posé la question, mais comment ça s'est estompé? Pourquoi? Pourquoi? Alors, certainement, dans certains de ces combats-là, Vatican demande au prélat bah oui, d'être un peu modeste. Alors, le Vatican n'est pas au-dessus de la chrétienté. Le Vatican n'est pas le christianisme. Le Vatican n'est pas l'enseignement christique. Et le Vatican doit être aussi engagé comme il le fait déjà et il ne peut pas interdire aux prélats dans les pays respectifs d'observer modestie lorsque les choses sont graves, lorsque les gens meurent, lorsque le pays, les générations sont sacrifiées ainsi. On a dans la Bible plusieurs exemples, les frères Maccabées, à qui on demandait de manger de la viande de porc dans le temps, hein, chez les Juifs. Et ils ont refusé. Et ils ont préféré être fidèles à Dieu, à leur Dieu, que de ne pas suivre les injonctions des dirigeants. Bah, manger le porc, ici c'est suivre RPT Unir, ici c'est s'adonner à une obéissance sans limite jusqu'à la mort, jusqu'à la destruction du pays. Et ça, c'est comme manger du porc, c'est comme vivre une vie de porc si on se laisse corrompre par le régime. Alors, Varus, on va être très bref. Alors, pardon? On va être très bref. Donc, pour vous, vous n'êtes pas assez satisfait de l'implication des évêques du Togo. Je vais chuter ici en disant que tout cela, ma vision m'amène à penser la volonté politique comme une volonté mystique, c'est-à-dire une volonté qui dépasse les bornes de l'immanence humaine, trop humaine, et qui se prolonge, et qui est un prolongement de la puissance même de Dieu, de la puissance d'amour aussi. Parce que la puissance qui nous permet d'être solidaire de la souffrance de nos frères et sœurs, c'est ça qui est image, qui est à la ressemblance aussi de Dieu, et qui est puissance et amour. Donc, volonté politique des prélats, des dirigeants religieux, pas seulement les catholiques, mais de tous les tenants de la spiritualité au sein du Togo devraient pouvoir se ranger du côté de ceux qui souffrent et ne pas demeurer dans l'indifférence. Ça me fait penser encore à Djovi Gali, ex-ministre, paix à son âme, qui disait, mais le chrétien ne peut pas faire la politique comme tout le monde. Le chrétien doit être dans une dimension de transcendance et de puissance de la volonté, de puissance d'amour. C'est dans cette mesure-là que nous pouvons vraiment nous dire engagés en tant que chrétiens dans la vie de nos cités. Et je chute là. Merci beaucoup. Donc, restez toujours avec nous puisque vous êtes un de nos, vous faites partie de nos invités, Varis Sosoy. Donc, si je vous comprends bien, vous n'êtes pas totalement satisfait de l'implication des prêtres et évêques du Togo dans la résolution de la crise au Togo. Merci infiniment. Alors, Fofo Credo, miava gengbe me vide. Alors, Sylvain, alors, Sylvain, mon tigbe, une heure de temps. Au reporter, rendez-vous il y a une heure de temps. Le noir. Si vous pouvez me donner la parole pour que je puisse rentrer. Il y a pas de souci. Et midi miakpe tɔxɛ san la ke ŋlɔ na la de nua gɔme na comme ça manya le ke ma programmer wa nye ma te nya kafla nu kele tame na wa alo le ke be di ro fofo Kofi de Londres enyo ame kuta de kɔnyi alo kristotɔ fanfa ɖewo nyi o dona gbe ɖa kɔ amewo sugbɔ le axɔe le Togo be nyame, le du be nyame, eye dumeviwo gblɔ be fada lo do nu nyame xlẽna wa be lɛtawo va lɛta gbogbotɔwo dzina lɛta dagana be lɛta wo no mu xlẽ nyuie ɖo wa la xlẽ nyame ŋutɔ mu xlẽ zi gbɔ zi ade ke me se nu ke ŋutɔ dzi la gblɔ gɔmea. Wogblɔna nya ga ɖe mo le ame ɖewo be nɔ be ŋudzɔ nɔna direct o, ame ɖewo be tɔ ɖe akpa ɖe nya, ame ɖewo be nɔ wowɔna yevi ɖe va mi nya be wowɔna dɔ geɖe, woƒona ƒu kudo fɔ nya si be wonene pression viɖe viɖe va mi kpɔ mi sena mi kpɔ ne teƒe vɔ be yewo wɔnɛ le adzame tsã wa fa wɔwɔ kpɔ be le Togo be nya ya mea fa dɔ gãgãgã alo Église catholique do no mi sugbɔa mi se wa be nyawo zã ɖe ya alo wa be message wo tutu mi sugbɔ wɔwɔ kan ɖe dzia. Ŋka ɖe dzi eye ŋkpɔ nu sugbɔ teƒe. Décembre 1990 a épiscopat du Togo woabe pression lettre ko wɔ na régime en place a eye na be régime a wɔ amnistie et amnistie politicien kpata keke e mɔsɔn dose ye hlẽ nene be nu ewa be ŋgbe domea enu ke régime a wɔ kudo mɔsɔn dossier esugbɔ ewa yi de CVJR ko wɔ nyi sɔ e mɔsɔn nye ame nugbe mɔsɔn bariga kplɔa wosɔ xɔmɔ keke da lɔme ɖe dziɖuɖu wa mɔsɔn nye bariga tɔ dona fɔ na nene be nu eya do go kudo fɔ eye ya de nu me nɛ mɔsɔn nye bariga la sɔ takpa me la va nɔ présidence funu sɔ 8 heures du matin ela nɔ keke la ƒo 14 heures la bi dzi la dze mɔ ela nɔ dodome ela nɔ go se tsevi le gɔ nene kpɔ la wa yɔe be ne trɔ va be fifia fɔ vɔ ne ba trɔ va ebina dzi ŋutɔ vɔna o ewɔ kudo ze geɖe enua na be kudo wo dome kadodo ŋgba va le o eha ewɔna kebe la wo le nu gɔmea kpɔtɛkpɔtɛa wokɔ gbe dzi ko wotrɔ miabe senua ezã woŋlɔ ne fɔ to ne be ŋgba da se agbalẽ wa gɔme o ɖe ɖe mɔ ne yewoa do go gakudo ye egbewo la do go kudo ya ŋkpɔ na wo mɔnukpɔkpɔ ge wodo go gakudo o wodze agbagba ko la wɔa vɔ si gbe ke nɔvi Evariste nene nya ŋgba dzi be woagba wɔ wo nene woagba wɔ wo nene. Leke o dzi be woagba wɔ wo nene ɖo eye kafla. Leke wo la gba wɔ wo nene enyi be ɖe gbe sia gbe be Mawu nya gbɔgblɔ mea ɖe wone ɖe fia kristotɔ be ɖe mi nyi profeta, mi nyi nunɔla, mi nyi efiawo. Ne ma so nyana wa o la kpɔ be le wa be obelio me fifia mi ƒo ɖe o nye bena o se wo va yi lo va mi trɔ ƒoe ne togovi no wa nya Togo hɛn togovi ko ŋuti se wa nya se o kpɔ fada ɖe gblɔ be yewo ku kpẽ kakaka ŋuti kɔ na yewo egɔme le wa hɛn egɔme fada tsã ɖiɖi va te fada ŋuti kloe epe d'espoir o yewo dzo le ƒo nu ƒo na ame ɖewo vɔ amewo mele se ma wobe yewo ku kpẽ kaka yewo esi be fada kpɔ bena yewo le gblɔ nya na mi vɔ mi mele se to na yewo mía dumeviwo. Woɖo la yi edzi nufiɔla ɖe ne wòle gblẽ kakakaka ɖe ame ke tsã sena nu gɔme kaba eva sena nu gɔme. Dɔdeasi be yina wo be wola yi edzi. Woɖo la fiɔ mi. Fofo Aurélien ma so nya la nye dzi ma ʋli fɔ dɔtɔ awo awo tsɔtsi xɔ mea ɖe. Gbɔdzi ɖe nya kafla nya ka dɔ to mi lo sno lo ponpoa apo nya mi la sɔ nya le. Lo dzi be tsɔtsi xɔ mea fa dɔ no sɔ tsɔtsi xɔ wa transformer si be na le ke wɔna sensibilisation le edu topo ne nea. Awo nya kafla nya ke le biɔ wa nya ke dzumeviwo biɔ na dzi be kafla no nya kaka dɔ toa kafla mo be ame ɖewo be kafla mo nya dɔ ame ɖewo nya kaka dɔ to mi ni o va mi ye mi yɔna mi be dɔ. Eh, no dzi be no wɔ nya wa. Awo enu ke dza gblɔ ɖe. No do to ma o la se nu ke dza gblɔ gɔme. Míabe Mawu si le lia ewɔ mí. Mínyi profeta, mínyi nunɔla, mínyi efia. Ne wole te gbe ɖo leke be nu ya dzi ɖe hameviwoa ɖe, ehameviwo la zã profeta nyinyi be atsɛ. Profeta nyinyi be atsɛ nye vɔvɔ̃ manɔ ɖo wò. O manɔ vɔ̃ o. O la nya be ɖe edza wɔ dzɔdzɔnyinyi be dɔ. Edza wɔ edumevi nyi be dɔ ke edza wɔ ɖe edɔ dasi be nyi ɖe be edza wɔ vɔvɔ̃ ma ɖo wò. O le zã profeta wo be atsɛ. Yo sɔ Mawu nɔ la tɔ bɔ ɖe ŋuti alo la sɔ gbedodoɖa bɔ ɖe ŋuti. Nɔvinye pastor Credo egblẽ fi be ɖe kpe ɖe ɖe ko ŋuti ne dziƒo ba kpe ɖe ŋuti o. Ne fi ko le zã wo profeta be atsɛ le ye wosɔ nunɔla tɔ sɔ bɔ ɖe ŋuti se gbedodoɖa bɔ ɖe ŋuti ɖe epe 2025 ela su mía ela nyi mía tɔ le nyawo nyawo me ɖo eveawo la do go. Nunɔlawo be dɔdeasi nyi be ekpẽkulawo nyi, egaɖolawo nyi, wola nɔ yi gbe egaɖoɖo dzi, egaɖoɖo dzi, gaɖoɖo dzi. Ye wola nɔ wola na hameviwo la nya be yewo nyi profeta. Ya katolikitɔ mu nyi míatɔ sugbɔ mu nya nene be nu be ɖe atsã le mía si o. Mle kuxe ɖe me, mana kpɔɖeŋu mle kuxe ɖe me. Ke emɔwo kpata tu. Avocat ke la te wɔ nu emɔ tu keke. Oh, ne mu yɔ la be womate xɔ mo, ne yɔ la mate xɔ mo. Emu le hu me ye va le tu avocat be do aƒe gbɔnua, egbɔgbɔ do dzi me na be ma gbɔn be mi la xɔ mu le teƒe ya egbe, ye mi la wɔ dɔ nyia. Ga me le kpɔtɔ. Ŋkeke ɖeka kpoe ma ɖo xaxa gã ɖe me. Gake ŋɖo dɔ ƒe be nua ke gbɔgbɔa do me nyea, gblɔ nya ɖi. Si gbe ɖe ke episkɔpo Moise tu atakpɔnetɔ gblɔ be eƒe 2025 la mía toa. Egblɔ nya ɖi ye. Ela ve me. Ŋusẽ wa le mía si. Ba Kristotɔ sugbɔ mo nyie o. Ɖo zɔ axoe ame vevi. Wosɔ axoe ame vevi wo no mo nyie o. Nunɔlawo be dɔdeasi ye be wola yi edzi la no gblɔe, la no gblɔe kakakaka le tokunɔ tsã be to la hũ. Mi gbe wo ɖe va xɔ dɔa ɖo mía teƒe o. Vua dɔdeasi ye be ŋgba tsi kɔ na wo. Wola no gblɔe kakakaka ɖe eto la hũ ne tokunɔ, tokunɔ tsã la ɖo avua me loo. Enye wa fofonye Credo ŋde akpe no. Akpe lo nɔvi. Akpe kaka. Miawo le dɔ dzi. Evariste ŋde akpe no. Miawo le dɔ dzi. Metsi gbe ɖe egbedodoɖa. Enyo. Miawo le dɔ dzi. Ma to le kame na mi. Akpe fo kofi. Miama lɔ ɖi dzi lo. Akpe. Jisoro ɖe gɔme ɖe miatɔ le kotokoligbe me lo. Akpe no dze ŋkɔ. Enyo. Akpe. Mi do akpe. Akpe nɔvi. Merci à Fokofi de Londres. Tapotez, partagez, vous qui venez de nous rejoindre dans ce débat citoyen, nous parlons de l'implication des prêtres et évêques catholiques du Togo qui assument depuis quelque temps, bien de plus en plus, hein, leur responsabilité citoyenne, un tournant vers la mobilisation populaire tant attendue. La parole aussi est donnée aussi à vous, mais avant de donner la parole au doyen Elo Damaouzan, je voudrais vous lancer le révérend Credo, Vokedo Miailo Gengbeme. Et nous, c'est fada ɖe alo episkɔpu ɖe be nya be nye ma yɔ be ŋkɔ egbe o. Mi ƒoa be wɔnɔ enuwo ɖi sa le réseau dzi tokutɔ se. Ebe egblɔ nya ve, nya ve wa ma biɔ kafla ŋutɔ nya nye mi wɔna ya aɖe matrɔ matrɔ kudo nya kpekpe ne to ze ɖeka mi mi nya game o. Episkɔpu ale gblɔ be yea yi do dzi ɖe Mawu kele yɔa ye kan tan esɔ le ƒo akɔta be Yesu kele yɔa 2025 mi ya dzea mía tɔ be nyi Afrika tɔ be la nyi. Afrika tɔ kudo Togo tɔ be la nyi. Ekan tam egblɔ nya wa nya ɖeka. Enya ve gɔma tse ze ɖeka. Ebe wò sɔdza mi ke ɖe mɔ no be anɔ to funyafunya no wu dzumeviwo ma. Ne ŋusẽ le asiwòa, womeɖo anɔ wɔe o. Ame ke si ŋusẽ lea, ŋwɔnɛ o. Ne wòle wɔnɛ be nua, wòtsi bome. Wose nya ma gɔmea? Ŋse nya gɔme. Tutugbɔa 2025 be nya ke e monseigneur le gblɔa, ne wòle dza sɔ nu sɔ do asi ne Mawu be ne wɔea, wòɖo la na game ke ye wòdi be alo wòle biɔ be enua ne te dze dzi. Gawa me ke wòɖoa, ye me ye wòle ate ŋu hlɔ̃ ado gbe ɖa awɔ effort spirituel ɖe kpekpe ne ba dze dzi. Donc, e mía be e mía donc leader religieux wa, wohe gbɔngbɔn va nana wokpɔna enu ke la te yewo kpɔ be yewo le bioa ye ape e mía e Saint Esprit alo gbɔngbɔn kɔkɔe na wo be enu ya la te dze dzia eye na ye be le te le ƒo nuƒo wa. Donc mía axɔe be 2025 a míasɔe be enyi date limite ne mía kekem ne mi la te a ɖo ŋku be Mawu la wɔe na mi le Togo. Sɔdza ke be nya ke be ne gblɔna ɖe, ŋgblɔna be ɖe nya ŋgblɔna gbe sia gbe be ɖe le problème togolais est plus militaire que politique. Nya ŋnɔ sɔdza dɔ wa me, ŋnɔ sɔdza dɔ me le dans les FAT à plus de 10 ans. Ne ɖe ye mi ɖe esɔdza be condition ato le mea, problème togolais mi la résoudre. Donc aɖe enu ke be le gblɔa ɖe enyo. Enyo be ɖe miana miatɔ sɔdza mia be ɖe nya ŋwɔ ŋdzi ha ɖe ye ŋsɔ ɖo ɖa miatɔ sɔdza be ɖe ŋɖe koko gã ɖe mi ŋgba nɔ po mia be mia nɔvi civil wɔ ɖe. Ne mi sɔdza dɔ me gbea, mi la yi retraite, mi la va trɔ zu civil awu atsa la ba trɔ mia dzi. Eyɔ kpata mea, edumevi la gbanɔ sɔa gɔna episkɔpo kpataki mi gbo tam nya fada ɖewo wowɔna yi benu mu akpata o. Pastor gbogbotɔa mi le se ya wowɔna yi benu wodɔna bɔ ga vevitɔ pastor be nya ya kafla vi ne miatsã le radio avlete ɖoa mi sena pastor be dea manu ko kpa bêtise o miagblɔ leke ya bêtise gbogbo ke pastor ɖewo ekegbe mi do lo mi mélange kpata o pastor ɖewo wɔna ba fada tɔa mi kpɔnɛ le ko vɔa wowɔ tɔ ɖe ze kata eŋuti mi le wɔna be mi ŋgba nɔ gblɔm be ame ɖe nye azetɔ eŋutia nyea nyim le yi ŋkɔ esi be nu ke mi le dzia dzumevi lo dzia mi dzo sɔ mi le dro agba da ɖo fada kudo pastor dzi vɔa fada tã be yewo da apa kaka ŋtsi kɔ na yewo be mi le se yewo be gbe o episkɔpu ya wo ze le to na sɔdzɔ be meke ɖe me na wo sɔdza be anɔ do funyafo na dzumeviwo ma egblɔ alo ŋgblɔe o. Egblɔe. Eɖe gɔme. Emi ɖo la dzagba mianɔ amaduwoe wo. Wo be ɖe etu gbegblẽa enyo wo kpo. Enyo. Ŋusenu. Mianɔ amaduwoe wo. Adɔn wo ɖo mía ŋuti be ɖe. Woŋgba ɖo funyafunya ne woa nɔviwo. Enyo. Eya ɖe ele vrai. Wa ɖe ne ma sɔ terminer ɖe mi wɔna confusion ɖe le Togo. Togo ɖe. Mi tsaka na. Edu ke be nya ɖe. Il y a trois croyances. Ne mi gba sɔ christianisme, il n'y a pas que le catholicisme. Le catholicisme est dirigé par Rome. Mais il y a aussi les autres et sur la confession. Assemblée de Dieu, méthodiste, les. Donc, il m'a dit, amoko le to leader ko to yo o gbe wa be egbe ye mi sia ɖe ame kpɔtɛwo ke yo se o se malewo me ŋkɔa mi se eria Togo a 20% malewo, le Togo a 30% d'animistes et 50% de chrétiens. Donc mi ati so agua keke so na dalo nu ya fie ame kpɔtɛwo ɖe fi ka wole ɖo fi ka wole o. Enyo. Ati ɖeka mu wɔna ve o. Ebe kɔ. Ame sia ame ɖo la si te. Enyo. Nde kuku na mi. Akpe fofo Credo nɔ mía ŋuti, révérend Credo nɔ mía ŋuti, wonya Biblia geɖe. Nɔ mía ŋuti, eɖoa ame kpekpe kpɛnkpɛn ɖeka wonye na mi le wɔna me. Nɔvinɔwo, ke me míasɔ gbea na míabe etodzinɔtɔ ko le kpɔ mi alo se míabe ŋkɔ le TikTok live adze le radio Avulete Kokole. Tete ŋta ma ɖe mɔ ma ɖe kuku na papa doyen etɔ ye bubutɔ mu dɔna kpe ne eva mía gbɔ le fie kpɔ edze si mi agbangba. Doyen elo damɔzɔ be ne xɔ dzigbɔ ɖe vi ɖe masɔ gbe ɖe zã ɖea dzisoro loko fɔn ɖo am ɖo wetrɔ bɔkɔ dzisoro. Sylvain fɔ nyuie ɖe ɖo mia gbɔ ɖe. Mi do akpe ma biɔ so gbɔ be. J'espère que tout le monde va bien. Wala ke na wo parole ke ŋgɔ ne nya Awo. nya la wo me wa donc na Enyi wo ŋgbo parole ŋdi be mi ɖo mɔ atsi na émission ya. Aɖe nuko kpata mi le gblɔ viɖea le kotokoli me ne miatɔwoe la dzɔdzi na mi. Eŋuti kpɔ yɔ ɖo. Ok. Donc, ok, o dzi be ma ƒo nuƒo le kotokoli gbe me alo ma yi enu ya, comment l'appelle-t-on? Nuko la wɔ na ma ne o dzi be ye wo ŋutɔ ɖo wo ŋutɔ ɖo réaction ɖe le gɛngbe me awɔe ne wo evɔ kpɔa ayi edzi na mi le thème me viɖe kpɔa ne ma da tsi o. Ok, mu de fo. Donc, n se nya kpata ke wògblɔa ye ŋdo gbe na ame sia ame kudo gaƒoƒo ke me ame sia ame lea. Donc, ŋkpɔ be thème ele basé ɖo comment l'appelle-t-on, religion christianisme dzi wa alo. Elle Déjà, c'est bon, l'idée est bonne aussi. Ekpe wa. Donc, du coup, nu ke ŋdza gblɔ le mea parce que nse obe nse mi le gblɔ be nene ye wowɔ nea, comment l'appelle-t-on, gouvernement do esewo ke be enu ya fadawo kudo pastorwo womele na politique be nya nuka ku nuka alors que fadawo wole wɔ Mawu be dɔ ye et puis que wole wɔ Mawu be dɔa munyi egbɔn ye wole wɔ sɔna o agbetɔwo ye wole wɔ sɔ sena wole fia wole ɖe agbetɔ dzo le viviti me sɔ le ɖo le disons, comment l'appelle-t-on, oh, le mot me manque là. Ewɔm de fo nye be gɛngbɛm miaƒe gbe be nyi o. Mi enyakpo nyi be fa dɔ tɔ aɖe wole wɔ wa wowɔ wa be dɔ loko la wɔe ɖoa ame ɖewo kpɔe be wola te wɔe wu nene tsã fa enya ke mi gblɔ tutu ye wa. Ouais. Ɔkpɔ be egbe be ŋkekea mea, selon nya nye be kpɔkpɔ mea, il faut que ça soit les fadawo, pastorwo, il faut que wo, disons, ame sia ame tɔn togolais ɖe kpekpe ka ame sia ame ɖo la sacrifier ebe vi quoi. Mi ɖo la dzagbagba mía dominer vɔvɔ̃ ke le lãme na mi quoi. Eme kɔ. Mía dominer vɔvɔ̃a. Il doit oser le ton pour dire à leurs fidèles parce que c'est leurs fidèles qui souffrent. C'est la population qui souffre. Et puis eux, ils sont là pour défendre, comment l'appelle-t-on, population ye. Eme kɔ. N'o la te yi dzi na n'o la te yi dzi na mi le thème me la nyɔ la ela dzɔ dzi na mo. Ok. Donc ma yi thème me zirika. Kobia kizimbi ya mezemi na wakati nkida bawo nuwana isoko rodo ila ichelda baka sol zada fere. Sinje dana se dojo chenje na dojo damana wendi choche dana de farande. Donc dojo damana choche dana de farande ne bigena ko se bidala muma unki bomboze choche dana ro bele do bede ko jon dana bachar ba de be verum bede fidèle bena bede zamo be venu eto venu baka bang mato tete de ton bedamana lilite do dama de ne parce que lilite de dama de de sinji wura kemne bede kali hiru bichele banaro que ça soit fada ya tete zamo ya pastor ya lezodo c'est que bede kali hiru daga binde bi yele bele bogo jodana bumbo zo ba woni ringe e chare de e mate e de zamo matana de zamo pour que darnga do koro desem baka de tarda dana dondo de problème kene mina. Donc bi yele bele bogo jodane dan na rede de church dana de kujun dana rose bala ku kare ba matana badamba ba woni lezen dar e de wembrida lele te dendene de kek fendi. Donc bi yele bele bogo jodane ko biye ke zambia dezemi de tase de semi na wakatin kidaba wonone benye janyi do fie. Merci, 10 euros. Donc, tu peux descendre, hein. On se voit très bientôt pour motiver ton live sur la résistance. Merci, 10 euros. 10 euros. Merci infiniment. Merci de tapoter, partager. Avant de redonner la parole à nos invités, je voudrais donner la parole à Hello, Hello Damaouzan. Bonsoir, Doyen Damaouzan. Bonsoir, Amos. Moi, je t'appelle le vieux jeune. Je t'appelle le vieux jeune. Et bonsoir à tout le monde. Bonsoir à Messia, mais et à Messia, mais qui les plateformes Messia, mais et c'est avec un intérêt particulier que et le sur. Moi, mélanger avec Bébéro. O tsake vɔ o kpɔ be nyam dzina be no be ado gɛgbe kpɔ anɔ do mi na mi nana vɔa mi le kpla gbe ŋtsam le kple sia. Magblɔ be. Enfin, be fa dɔ woto. Ne mi kpɔ histoire politique du monde a, fa de xixia me kaka so miabe so Yesu be gɔme kaka kaka va kɔ ɖe gbea, religieux joue rôle grand kaka sɔ islam tiens. Ne mi sɔ Coran et na société be se ke wòle nɔa, ne wokpɔ le nua le loi islamique a, edu ko nye pays islamique wa, Mawu be se ye wosɔ le kplɔ. Mawu me be se ye be Mawu sɔ na ye wosɔ le kplɔ. Ne mi kpɔ aleke Rome nɔ ɖo sã, Mawu be se ye wosɔ kplɔ fa dɔ. Ne mi kpɔ histoire française mea, nuya Richelieu, cardinal Richelieu ekplɔ du ya kpɔ va yi. Ne mi kpɔ, c'est par exemple tout récemment dans ce 20e siècle, 19, 20e siècle, miakpɔ be même Pologne fi ya, hein, fada ɖe nɔ ke va ɖu papa wa ɖe ma, va ku gɛrɛ mea. Edo nu Pologne be nyawo mi kaka ye wosɔ nya. Karol Wojtyła. Eyo, exact, merci. Pape actuel ŋutɔ ke lia Argentine be nɔe, etsã do nu politique be nya mi kaka kaka gbe mi le fifi. Luther King de États-Unis, pasteur be nye. Ne mi kpɔ Afrique du Sud, et qu'on appelle ton Monseigneur Desmond Tutu. Desmond Tutu. Merci, mi akpɔ ŋuti. Etsã edu be nya be gblɔe, nye ma yɔe be politique o, edu be nya be gblɔe, dumevi be nyawo gblɔe. Wole gbɔgbɔgbɔ Zaïre, même woyɔ Congo Brazzaville, woyɔ ame ɖe be Abbé Philibert Youlou. Mɔ se ewɔna se yi premier ministre président tu akpɔ va yi ne. Ewɔ politique. Fada Gbikpi de Togo, ke mi la xɔ indépendance amewoe nɔ kaka ko woli piétien, il a participé et rapatriement, c'est-à-dire enlèvement du corps de Sylvanus pour aller à Gouin. Voilà, moi, on remarque que sur 90, mais kaka kaka il va le faire. Ni fa dɔ, kudo miabe pasteur, kuno o da lɔ li, edu ye nya gbɔngbɔn me. O da lɔ alo o de megbe vi ɖe. O de megbe ko da lɔ ɖeka kun kpo be nyi. Nye nka mia degbea na mia da lɔ mea kpɔ ŋgba va gbeɖegbeɖe o. Na mia yi ŋgbodo me vi ɖe anya eyi ŋgble me vi ɖe gbɔna. Nya yi ŋgbodo me vi ɖe la. Ok. O da lɔ na mi la. Enyo. Ifiwo do amewo va le da pa ɖe wa ta ye. Wo va le fɔn vivivi la. Ke o kpɔ be edumevi va le da pa sugbɔ eye fifia wo te va le to viɖe viɖe. Ne ko kpɔ ɖo ye wa. Ɖo nyawa nya gblɔna xoxo be de. Pasteur amewo sena wa nya ko fa dɔ ye croyant wa amewo sena wa gbesɔ wu ye parti politique. Edzɔ. Ne gbɛnɔ exemple, dernier exemple, Monseigneur Kpodzro ke va ke présenter ame ya be yebo ne tsã me ya ɖe leke dumeviwo o wokɔ gblɔnɔ wogblɔ nye ŋutɔ yue me tɔ nyɔnuviwo yue me tɔ même père même mère. Wotona be yewo da akɔ na opposition, yewo da akɔ ne Kpodzro, yewo da akɔ, yewo da akɔ na agbe yewo me ŋuti be bishop eye wote ame be bishop yewo da akɔ na. Efio be míabe religieux, hein, fada, pasteur kudo imam wa, woɖo force impact ɖo mía société dzi ki wo la te sɔ fait changer nuwo ɖo. Wɔm da dzo si gbe leke Sénégal nenea ne wa be imam ɖe ƒo alo Mali tsã o ŋfa ne wɔ ɖe alo imam Dicko le Mali. Ɖo edumeviwoa. Pasteur et fada le pasteur ku fada wole se confession tous les jours. Ne ame ɖe va te pasteur et fada le tsɔtsi wɔm be ye fifi ye fi koklo alo ye wɔ nu ya ɖeke ɖe fada la gbe nea. Ke ne amea fi koklo, fada wi be fi kokloa. Alo ebe isɔ ye nɔvi be nu ye be wɔ confession be ne va do gbe ɖa bɔ 10 fois chapelle. Chapelet te ma yɔ ne. N se nya gɔmɛ amewo sugbɔ na mi papa elo damawuzan magba nɔ mi ti ame tɔn ɖe kpom ɖe kuku gã ɖe ɖo amewo sugbɔ Togo be nya mi gblẽ sugbɔ tsã ke le le yɔ kpa. Ma gblɔ ne woanya rôle ke nya be. Fa dɔ le jouer ya. Woɖo la jouer ya. D'accord. Woɖo la jouer, woɖo le nye be woato na mia be wo ne da akɔ na mia alo wo ne nya mia. Woato ne dumeviwo woabe droit woabe devoir. Wodo aya kple ɖoa nuke ne wole ɖoa ya nuke na nu ya me nyo na wo nuke nye wo ɖe wole éclairer dumeviwo tɔ la wo choix. Womava to ne dumeviwo be wonɔ do gbe ɖa kpɔa be Mawu la wɔe, Mawu la wɔe, wole dziŋkusi ne woku kpɔ le dziŋkusi le nɔ wole te ɖua ya ku le dziŋkusi o. Non. Ko la egbe ya anyigba dzi ya ko le ɖua woawo la trɔna be nu ya na mi le ɖua ya. Nu ya na mi le ɖua. Monseigneur Bariga Mawu ne de fa teƒe egblɔ nya wa kaka trɔna be fa dɔ no trɔ le wa be Mawu nya gbɔgblɔ vi ɖe egblɔ ya kpɔa wotɔ wole pompo fifi lo. Nye ŋgbɔ wogblɔe vɔ ye le gblɔ be enfin. D'accord. Enfin. Yo le o le va dzi fifi. Va ye ŋutɔ fada ɖe gblɔ bena le mabiɔ nya ya ne makpe ɖe ŋuti o nye le sɔdza na o ŋdi be míayi nya me ŋutɔ ye nya ne kafla ne nya kaka tɔ biɔ nya ne mi kpɔ réponse ko la na wa ye na mi trɔ mi srɔ̃ nya na mi ŋdi kuku eh fada ɖe gblɔ be yo ku kpɛ kaka kaka ŋuti kɔ egɔme nyi be leke ya se gɔme ɖoa yo le pumpu na mi kaka vɔ anɔ mi mle se tonu na yewo tsɔn. Leke yo la ba gblɔe ɖo ma leke se gɔme ɖo. O wabe o mo eli me mpweza ɖe om se o ɖe esre o le ma sɔsɔ ɖo fa. Nya ŋkplɔna sɔ yina tsɔtsi nye se le omeli ɖe kpekpe wo gblɔ be du se ko le gblɔ fifi be viwo ɖe. Tamio tsɔtsi ko yɔ om se o vɔa enya ko na nya fa ɖe agblɔe be yo le ƒo na mi vɔa esi be mi mle se o. Ko peut-être le do alo balo alo do alo proverbe na mi. Olo alo balo. Adagana. Yo le wɔ na mi mi se gɔme o. Sinon nya le dzi woayi fight woayi direct woabe dumeviwo le ɖua ya mi epe dzi gbana yi sɔa. Fada ɖe gblɔe la fa be nyema yɔ be ŋkɔ la egblɔe la bena ɖe dumeviwo le ɖua ya kpa be 2025 be 2025 ke gbana ya mia tsi egblɔe. Ŋti be enfin ŋti be enfin. Ke mia do abɔga na wo. Mia do wo boŋ ela do abɔga na mi. Enyɔ. Wo boŋ ela do abɔga na population ne. Wòasi mɔ gɔme ne wa 2025 ane míakpɔ lo tia. Akpe akpe no apo enyawo me ɖeɖeawo mi da akpe míaxɔ mía nɔvi mle kpɔ ŋkɔtɔ Situ Konyo wetrɔ bɔkɔ bonsoir. Situ Konyo bonsoir. Ne womele se ŋkɔ nye wa mi mate gu game sugbɔ. Aƒetɔ Sisi bonsoir. Bonsoir. Bonsoir Amos. Bonsoir ne panélistes. Ndi kuku awu ye vi ɖe nɔ apo gbe wa mi nɔ gbe wa mi le blɔkɔ vi ɖe. Ɖo awu ŋutɔ nya ne mi le résistance mea. Mía gblɔ nya kudo awu ye ɖe mía nye mi nya ke mi gblɔ mi le zikpui dzi ɖeki fada gblɔ be ye kan ɖe dzi be 2025 ele ekan tam lo. Nye mi nya bɔ dzi be ado français be ado gɛngbe o. Egbe kɔ dzi be ado. Ado gɛngbe na mi. Enyɔ fada be nya mi le gblɔ. O si amewo be nya manɔ mi tsi ve mi tsi tɔn ɖe kpo. O si amewo sugbɔ le mia dzi. Ok, fifia wo yaya le mea, donc ne encourager mía keke ne mía ƒo ne mía encourager lutte et mía kpɔ bena amewo gblɔ sugbɔ me fa dɔ wo le ƒom ƒo va je trouve kpɔ bena fa dɔa wa be ƒoƒoƒoa dzo le nua diplomatie nya ne ke diplomatie ma gblɔ le vegbe me. Esi gbe be wole wɔ egbɔn diplomatie wole wosɔ ayi le wɔ dɔa wosɔ ayi le wɔ dɔa. Ye wole gblɔ bena ne wosɔ test nua nu ko woŋlɔ ne woŋlɔe ɖo wola tame sugbɔ ke ŋgɔ la ke ɖe nu ko wole gblɔa ŋuti. Va oɖoku lɛta ye oɖoku lɛta ko ŋlɔ mu ɖeka zeve o woŋlɔ lɛta lɛta nye mu hlẽ keke wova parcourir donc ene ŋutɔ ape enunye ke nɔ Togoa no yi tsɔtsi aɖe ke fa dɔ wɔna wo mi le doa eye no mi magblɔ be na no wɔ le français mea no mi school do afi ɖe wɔ mate ase gɔme o ekɔ wa ase gɔme donc ŋuti nya ma gblɔ et mle wɔ parallèle kudo 90 me ma biɔ be na ɖe ou bien ke Sylvain sur onitro wa vo xɔ indépendance ɖe ke wɔ wɔ nyama mɔ ga me ama me sia me yi sukulu ɖo ko wɔ ye wonyo amewo woabe nuƒoƒoƒo amewo se amewo titi ye fifia ye nu le marché o mi le gblɔ ŋko le va tame na amewo quoi et mi nka mi la kpla so lutte de toa me ou bien fa dɔ tsɔ la kpla so lutte de toa me ne ko wonyo amewo va yia génération ye chan eye troa ne génération troa ɖe ko la trɔ be nyagbɔgblɔ ɖo ne mi la nyo amewo amewo la to ma ne ma sɔ kpe kpɔtɛ ne ma da si parole la ne wole wɔ enua Bariga be exemple ko na kafla ne wo approche ame eve tɔn ene na amea be ma xɔ wo aɖe woatsɔ ma trɔ stratégie wo ma trɔ ɖe ko wole wɔ avɔa ɖoa woaƒo ƒo na mi directement woazã lɔbu tsafa woazã lɔbu woagblɔ nya na mi directement be na ɖe fifia ɖe mi to na amewo le aƒeme c'est vrai bena woatsɔ ne wola dze aye vi ɖe vɔa ɖe ko wola wɔ ɖo ye wola gba nyɔ mi o. Nke be ma sɔ kpe wa. Enyo, ne ma biɔ wa wo be dzumevi le gbedzi yɔna be gbedzi wo le wa. E episcope gã ɖeka nye ma yɔ be ŋkɔ. Wòla kpɔ be ne wom se message wa nya ma ɖe gɔme nɔ kpo message le. Eɖi ele ɖisa le réseau dzi. Ekan taŋ. Ne wo ame ɖe kan taŋ wa esɔ le ƒo akɔta be yea ye kan ɖo ye be Mawu dzi be ke yem le subɔ Yesu. Be Afrika ɖo la trɔ 2025 ya Togo ɖo la trɔ. Ewo si be dzumevi le gbedzi le dzi tɔtrɔ be kafla mía mi le gblɔ mobilisation populaire alo révolution. Mía dzi mía trɔ leke wose gɔme ɖoa ekan taŋ ke mía dzumevi mi te le kan taŋ bena 2025 la nyi ɖe ɖea. Ɖoa mi le sɔ agɔ na fa dɔ le fa de ale ele ele tutu mi le o va. Ele tata nu. Dona lɔ bena ne ŋkugbagba nɔ gblɔ be la da kpe wa nya be ɖo afɔ ekpea dzi vɔ ye. Donc magblɔ bena nkata ŋgba lo. Nyegba gblɔ fada tɔ mía dzumeviwo ɖoa míawo be le gblɔ nya na. Mía dzumeviwo anya ŋkpɔ leke 2025 a eye nyi nya be eke magblɔ nya be enua mɔnukpɔkpɔ kpɔtɛkpɔtɛa ne woda kɔ ɖo se ne fi kpoa mi dza dzɔ nya fofoa ɖe zikpuia me pour toujours ye quoi. Est-ce que régime parlementaire be nya eya ena nyi vɔ wa? Ena nyi vɔ wa. Donc en 2025 a ne mi ƒo ayi kpo mi accompagner politicien wo yi élection sénatoriale kpoa eye mi gblẽ nua. Donc nene nya me se bena 2025 a mi ɖo la wɔ tso edu edzumevi le dzuta, dzumevi le dzume, mi ɖo la to. Enyo. Akpe. La wɔ mouvement non violent enua leke tɔ gblɔ ma Oh, mia kpata mia titi ho le ɖo du la. Wɔna ɖe du nya gblɔ be awo. Enyo. Akpe. Akpe à Amegã Sessi. Akpe. Merci infiniment. Bonne soirée. Nous donnons la parole maintenant à Varis Soswe. Varis Soswe, je ne sais pas si tu veux continuer en français ou en Mina après avoir écouté quelques interventions. Varis Soswe, vous voulez aller en Mina ou en français? Oh, madame, Buffalo. Oh non, mais tu peux aussi, parce que c'est les deux langues. Si le révérend Creed va en Mina, toi tu peux aussi compléter en français. Hein. Ça nous arrangerait. Merci de tapoter, s'il vous plaît. Tapoter, partager. Merci. Allez-y. Mais oui, ce qui vient d'être dit concernant la prophétie de 2025, comme le frère Kofi Folipo l'a dit, excusez-moi, il ne s'agit pas nécessairement d'une parole qui dérive, qui émane des constellations, d'une vue des constellations, une lecture des constellations, le TV. Non, c'est l'accent est mis sur l'action concrète des Togolais et des Africains. Du général de Gaulle et de ses compagnons de s'affranchir même de la Qu'est-ce que nous devons faire? Et en 2025, déjà à partir de janvier, pour montrer que nous ne voulons pas de cette foutue cinquième république, nous ne voulons pas de cette foutue constitution, nous ne voulons pas de sénatorial et parce que c'en est fini pour le régime, pour le mandat de Faure Gnassingbé, qui a outrepassé d'ailleurs les deux et qui était fixé. Qui était fixé. Donc, c'est ça. Ce prélat-là met l'accent sur ce que nous devons faire comme devoir politique, devoir de citoyen. Quand je dis politique, dans cette discussion qu'on est en train de faire, je ne parle pas de politique fonction, mais de vue et d'opinion politique, d'opinion publique. Et c'est de ça qu'on parle ici. Le devoir citoyen doit prendre le dessus et d'en nous mener au changement. C'est ça ce que je pense que voulait dire ce prélat. Autrement dit, bon voilà, il faut que nous puissions nous armer de courage indéfectible, de courage puissamment pour pouvoir mettre fin à ce régime. Concernant la tâche des soldats, ça, je pense à Sankara. qui disait un militaire qui n'est pas formé, qui est sans formation politique, j'ajouterai, j'éclaire le terme politique, c'est-à-dire éthiquement, c'est un criminel en puissance. Et Gbagbo dirait, Laurent Gbagbo dirait, quand on t'envoie, toi tu es soldat, quand on t'envoie là, il faut savoir t'envoyer toi-même. Et donc, le destin de la nation togolaise est devant nous tous, y compris les militaires qui doivent, les soldats qui doivent savoir qu'ils sont au service du peuple et le peuple est souverain et ils ne sont pas au service d'une famille, d'un clan. D'accord. Bon, voilà ce que Merci. moi je dirais comme contribution en ce moment-ci. Merci infiniment. Tapoter, partager, c'est très important. Béni, bonsoir. Le Kofonamdo, Béni. Oui, Togo Nyimfona, oui. Leko, Nisobedo, Dosola, Egbe Chabedo. Egbebedo, Obi Adoru Nyamenami, Doa Mnyamolo Senya, So Totoji, Ejijia, Avuyale Didi. Ma donu nyame. Avuyale Didi. Mi be. Ah, be fada o fada gangan tsan wa tsan lɔ wa tɔ voa ekpɔtɔ vi ɖe. Tobi Amos. Mle se ŋkɔ. Tobi Amos. Ma to nyawo no sia. Onya bena nyimo na semblant na mi. Non, nya Togo eti. be fada wa de. Gbevo nyi. Ah wala, mde kuku la. Malhonnête oni. Et Beni. Tobi Amos, on a diplomatie ou nous là. Eh, on Nya voit. to nyawo ne nya no ne. Eh la. Nya to nyawo. Nya voa, on to Tobi Amos, nya. on a diplomatie ou Eh, on va, on peut no le wona me ole radio dia. Eh, kafla mi yo responsabilité beni apo nya jo la kpade. Do adi bibi we na ole gblɔ nya wa. Do onya nya de vɔ nye nye o. Va ola te gblɔ nya, ola te bidzi la gblɔ nya de vɔ ma te gblɔ be gbevu fa. O kpoa. Ɛhɛn, nkeji la gblɔ na wa ye wa quoi. O kpɔ be no gblɔ nyo do wa. Kafla lo kafla lo he malhonnête ma te lɔn vi de fa. Malhonnête commerçant yo nyi. Ɛbɔ nkɛ tsi o, nkɛ jɔ. Eh. Nkɛ jɔ olu gblɔ mi malhonnête ni. Nkɛ tsi le gblɔ nenu. De gɔmɛ. O le ble Togo be dua be Mawu la wɔe. Be Mawu la wɔe. O ne do gbe ɖa be Mawu la wɔ ɖeke. Alors que Israël le funua. Yesu Biblia wa gbɔ be to le nu sia nu wa gbɔ be to le. Note fadawe le gblɔa o se mɔ sɔ nye bariga be nya alo kaka fila eku vɔ lo ma. Bariga tɔgbe Amos nye to mi yɔ Bariga la mi yɔ Bariga. Ŋdɔ amewo ɖa Bariga gbɔ. Mianɔ na dzi antɔ tsã le fifia abi ese kpɔ. Ŋdɔ amewo ɖa Bariga gbɔ. Be ono wɛ dede la musɔ dɔrɔn bo no wɛ dede. Ebe eva o message de kafla eva o message de eva trop eva o message de pour e nya impo de deux. Nudzɔdzɔ kpontsi le na la. Non se nya kele. Nudzɔdzɔ gbevu ba gbe la nudzɔdzɔ ntsi le la. Non se nya kenjo le gblɔ na wɔ la. Able peuple la xɔ galesi. Bon jire la beni Bariga va gblɔ nya ɖe nya ke be gblɔ edzi ma tɔ te ɖo. Nya kaka dɔ tɔ mi eva o message de ya egblẽ le me be ele kpe nunɔlɔ kpata ne wa trɔ asi se wa be omele ŋuti. On tona dumeviwo ke bena ne mi do gbe ɖa kpe la wɔe egblẽ Bariga gblẽ nya wa le ne wolu gblẽ fifia amewo ma te se gɔme na wo amewo ko se message wɔn la o nya ke beni le gblɔ me ne kafla ne san ewɔ ne va trɔe ya o te gblɔ mi nɔ be ewɔe ɖe san vɔ ke be va trɔe ya ahan lo ela dzɔdzi na musɔ wɔ beni eva trɔ si le dzi. Nyabe politicien fait oni, diplomate fait oni, donc je vais pas rentrer dans ce jeu. Ah, message wɔn la beni. Ouais, c'est vrai. Vas-y, Béni, vas-y. Oui. Togbe Amos. Mi bon que Desmond Tutu ole et Afrique du Sud. Et mi tonya on est miano mais ma ou mon ande na mi. Un ko gna chance. Coup de toi, chance n'existe pas, Dieu n'existe pas. C'est quand la préparation rencontre l'opportunité, c'est ça que les perdants appellent la chance. Je peux te donner un exemple. Prenons ce qui s'est passé en 2017. L'ANC a marché pendant 5 ans. Ça, c'est la préparation. L'opportunité, c'est quand Tipi a su parler et nos frères Kotokoli au nord qui se sont soulevés. C'est ça qui a fait que ce qu'on avait vu. La chance n'existe pas, le Dieu n'existe pas. C'est quand la préparation rencontre l'opportunité, c'est ça que les perdants appellent la chance. Sinon, les gagnants. Beni Mabio moi, je fais partie des gagnants. Mabiɔ nya ya, lɛta kpata ke ke lɛta kpata ke ye lɛta kpata ke ye fada gãgã ŋlɔna wodona dzi xlẽna ɖeka vi ɖewo xlẽnɛa? Honnêtement, nye dzra la ɖa dzo. Je ne parcours pas ça. Nye ŋɖo ta kaka la be ma xlẽ. Ha, enyo. Tam nyɔ ŋkpɔ be leke wɔ dzi be no wɔea eye wɔ ye wɔm ti do dzi xlẽ o. O o ƒona o se wa be homélie ɖeka vi ɖewo ko va wole ɖi sa ya ke ye wotɔ nyɔ gbɔgblɔ. Oui. Fi nya ekele fifi am le gblɔ sãtɔa nye m le gblɔ sãtɔ fifi tɔwa fa dɔ le titi fifi le ƒonuƒo wole oze wole dapa wole ƒonuƒo na sɔdzawo wo kaka ɖe le gblɔ be 2025 ya nuɖe kpo dza dzɔ be ke ye mu kan ɖo ye be Mawu dzi o be mi ɖo la tite be dumevi ɖo la tite be eva golo ne o se message ka se vɔa ne o lɔn ama fɔ ɖo sɔ ɖo ɖe après ne o se vɔ la kpɔ antam nyɔ va fa da le ko dzi be ne wɔ san o mu le wɔ san o fifia wo va le wɔ ɖe ɖea ɖe alɔ fifi tɔa mi le gblɔ mi na ɖe ko le trɔ sisi ŋutia ɖe ke mia o eɖe tsa gblɔ na mi yelo dapa kaka funu kpo mi dzo le ke si be yo tsa yelo dapa va mia tsa mia dumevi wa esi mia tsa mia dumevi mia dumevi tsa mi le hɔn nene o beni. Oui. Tɔgbe Amos, sibere kele gblɔ nɔ nenea. Et miabe fada wa ɖe, womu le jouer wa be rôle ko la jouer o. Eyo. Manɔ kri ko quoi. Wa mu ɖo vi o. Mi ɖo vi o. Miatɔ mi be womu le di vi o lo. Mi le vɔn le ku asɔ ŋkɔ. Mi be wonyi Mawu dɔwɔla. Yesu ŋu ƒoe be woke ɖe atitsoga ŋutia. Nu ke miabe Togo, mia Togo be fada womu le kpɔe be wole sa miabe fɔtfata ele vɔ. Womate gblɔe o. Womate gblɔe dumeviwo be plus de 1000 et 5000 étudiants ke wɔ kpɔ be xɔma kpata ko lu ŋlɔa woɖo la wɔ ewu nenea. Woɖo la wɔ ewu nenea, ils ne font rien. Edzɔ. Musenu. Ils ne font rien. Egadzɔdzɔ et escroquerie ekpe le vivi nɔ. Amewo la va tsɔ di o Mawu la wɔ la Mawu la yra mi asɔ si ke sɔ kɔ ɖe amewo dzi. Depuis quand l'Israël, qui est Mawu to le wa gbɔa, ils ont cherché à avoir la bombe atomique pour se protéger. Et nous, le Togo, on nous dit qu'on prend la Bible pour se protéger. Qui est fou là? Enyo. À Togbe Amos, il faut qu'on soit sincère et honnête avec nous là. D'accord. Enyo, mano mi chiri kako. Ne pas de ce sont des voyous là. Enyo, ils prennent l'argent du peuple seulement pour bouffer, ils ne jouent pas leur rôle. Bleu, bleu. Mano mi chiri ka ne enya ɖe le asi wò la gblɔ na mi le yɔ kpata mea. O gblɔ fa dɔ tɔ vɔ mía ŋutɔ aɖe nke mi la dzo wɔ fa o. Mano mi chiri ka ɖe kpo. Nu ke mi la wɔ nyi be míabe peuple la ne nyi bena Mawu mu wɔna ŋɖe kpekpe o. Ne Mawu la wɔea, Mawu mana mi susu. Eta ke Mawu na mía be míasɔ garder ɖɔ ebe míasɔe réfléchir ye. Sigbe ɖe ke ŋgblɔe nenea, c'est Dieu qui a créé le lion pour manger la gazelle. Est-ce que la gazelle sait que le lion va lui manger? Dieu va rien dire. Parce que le lion, lui, sait que s'il ne mange pas la gazelle, ce sont ses enfants qui vont mourir de faim. Le lion, lui, sait que s'il ne mange pas la gazelle, là, ce sont ses enfants qui vont mourir de faim. Est-ce que la gazelle sait que le lion va lui manger? Dieu va rien dire. Enyo. Ne mi be mia na mia do fufu ba gbane mia ɖokuia eya dema la gbɔ 100 ans le pouvoir ya va no dia mamu wɔ ne lo ŋutɔ la tsi to la wɔ ne ɖoko. Akpe. Akpe beni. Nye bo beji sugbɔ. Mianɔ dzu. Ebi gblɔ ma vulete osia. Wotrɔ bɔkɔ. Fofo Credo. Révérend Credo. Okpɔ be edzi bibi le Togoviwo me geɖe ye tɔgbe ɖi ye Aƒetɔ Beni ɖe ɖo go zã ɖe yɛ wa. Me Aƒetɔ Beni ɖeka gblɔna nya wo bina dzi wo tɔgbe o. Mi se na nyɔ, mi kpɔ live le TikTok dzi zã sugbɔ. Ame ɖewo tsɔ gblɔ nya ke Beni gblɔa le akpa ɖe. Kpɔa le ko se gɔme ɖo wa wɔ Révérend Credo yo le yɔ Mawu be ame yiwo nyi mɔ dze ŋuti vi ɖe. Enya ɖe le asi o ko se be nya. Nɔvi mi ya ɖo ka ba ne mianɔ to nyawo ne mianɔnɔ. Mi ɖo problème ɖe le Togo. Problème ke mi ɖoa enyi be mi sɔe be fadawoa na ame ɖe woyɔe be fada ɖe il est de la religion catholique. Enu ke mianya nyi be le Togo est divisé en plusieurs croyances. Il y a le christianisme, il y a l'islam et il y a l'animisme. Et il y a des gens qui ne croient pas en Dieu. Mais, miso catho et christianisme, le christianisme, les prêtres catholiques ne représentent même pas 25% de la population. Et malheureusement, ils dépendent de Rome. Madame, exemple de cas. Monseigneur Kpodro a pris des engagements. Pour le contourner, faudrait partir à Rome sur le pape. Donc, hein, ame connaissent les Africains, ils font ça à leur dépens. Mia dakpe, mia félicité, mia be leader, et prêtre catholique, mia côté au moins au les de wa de mia dakpe na we. Nu ka wo la te wo. Mi ngba so fifi ye be mia male ore. Mi laisse encore. Vaudou non, non, mi laisse encore. Est-ce qu'il s'affiche? Na me de ouais, mia dakpe ni. Donc ami ki jam jak gbanyi be de. Mi do ame sia ame miabe problème ke mi do de. Ele ti gbo o sɔ hun yóò já fabriqué nene ame yàrá sɔ táyà sɔ do dzi ame yàrá sɔ pare-brise ame yàrá sɔ ame sia ame do be rôle la jouer mi gba sɔ edoa keke sɔ da si na ame ɖeka be fadawo fadawa ɔla ɔkò la te wa ame ko nyi eyina be religion et christianisme, il y a des protestants, il y a des évangélistes, il y a et ame sia ame la wɔ fifi. Ẹjọ. Ame ɖeka mewɔ fa be nɔ be fadawo wola kɔntɔ keke o. Ẹjọ. Mi de kukua de Togoviwo tsɔ ne cité mi cité ne mia a ne mia be avua ne mia kpɔ dziɖuɖu. Ẹjọ. Ele veve ɖe. Ele veve ɖe. Be pa fa dɔ alo pastor ko la wɔ dɔ miata miawɔ miatoa. Ẹjọ. Et mi kpɔtɔ mi nɔ tapoter, partager, tapoter, partager abi sugbɔ wɔ demande d'avoir ɔnu be religion mi nya dzɔna dzina mo geɖe mo le kpɔ demande le sugbɔ ena mo gɛ ame ɖeka ve ɖo. Montana, bonsoir. Bonsoir Montana. Bonsoir. Révérend Credo, fermez votre micro, s'il vous plaît. Tonton, Révérend Credo, fermez votre micro, s'il vous plaît. Oui. Ndekuku Montana, Montana, encore que Montana ma. Attends, oble ou la mega, ndekuku oble ou. Oble ou. Ni mi va radio à vous le tiare. Mi awe mi radio na voir. Radio bi nyapa mi respecter. Ndekuku nko TikTok adia nko na ivo otoko jo otoko mla. Loko yo na mi o. Ndekuku. Famille Kezier, Kezier. Kezier, Otroboko, Ofonama. Mufonyore oton fún. Nyadakpe, biti velasio. Ole Sinkonya, allo réseau allez de Founon. Allo ole Sinkonya. On a mes réseaux amle nyo tututu. Et réseau allez de Founon, mamatro yava. Enyo, Keinava. Et j'avais ajouté encore la Casa, mais les noms sont compliqués sur TikTok et moi j'arrive pas. Bonsoir, la Casa, j'arrive pas à lire les noms. Bon, votre nom, votre prénom, parce que c'est compliqué. S'il vous plaît, hein, Radio Avouleté a une exigence. Attendez, Radio Avouleté, attendez. Eh, nyakemi le gblɔ kafla mi de kukua de. Míakpata mi wɔna kemi le wa miawo mi le wɔna, miawo mi le wɔna. Ne mi va radio Avouleté be live mea. Eto vo na mi de kuku lo. Radio mi la te gbe o le TikTok di fa. Mi la ya fibu enti mi le gblɔ nya bleble o sia mi de kuku. Akwetɔ Kofi o trɔ bɔkɔ. Yeji na mi. Yo, miawoe le wɔ dɔ. Nu ke fada bubutɔ be wɔ ces derniers temps. Alors, wabe kpeke wole ɖe na dumeviwo wa ɖe. Ɖe ko míate akpe na wo. Mi nɔ te kpɔ xoxoxo. Womu wɔ. Alo no gba wɔnɛ tsã, wowɔnɛ le nugɔme mi ŋse nɛ o. Egbea, mi se gbe le wa nu direct. Akpe nɔ. Gake ame yi ŋgbe Monseigneur Philippe Kpodro wɔ yɔyɔ na wa ɖe. Ne ɖe ko wosea nyawoe, nye ŋka ɖo dzi mianɔ fi egbe o. Parce que meke be sɔ do tomea, ŋu dzɔdzi na dukɔwo ɖo ame ɖewo. Mais dzɔdzi na dukɔwo ya, mais nunɔla gãgã ɖewo ya, que ça soit les partis politiques ou bien. Les prêtres dans les églises, les imams, nu dzɔ dzi na wo. Eŋutia wobɔ nu. Amewo, ame ɖewo ke wola te zuia, wozui. Gamea woŋlɔ be enyi tatɔ, enyi tsɔtsi alo katolike be hame gã. Egbea mi kpata mi le kpɔ nu ke le emea. Tsɔtsi me tɔwo woabe amegãwo wa ɖe, woabe tatɔwo wa ɖe, woblena dumeviwo la, woblena wo bena ɖe tsɔtsitɔ yewo ame ke yina tsɔtsia ɖe, emu wɔna politique o, woblena wo kaka ɖe va nu ɖo fi ke mi ɖo egbea. Ke be va le c'est-à-dire mi le sotɔ nene, mi le yi kaka fi ke sia va ɖo enua hlome na mi vɔ. Ne nekea va ɖo neke na mi ya, wotɔ toto, woto nyawo toto ya vɔ. Egbea mi kpata mi kpɔe. Esia sia wa le ŋgɔ na mi dans le mois de janvier. Nu ke Togo vi ɖe kpekpe la wɔa, ele be niveau. Edzɔ. Mi agba nɔ te la yi kaka o. Míagblɔ ko be míasɔ sɔsɔ ki nɔvi wɔwɔ nɔvi tsani vɛ me alo mɖadzia. Ekpoe mi la wɔ. Nɔvia le. Kafla ele nya bena wòkpɔ be fada ɖewo bi wobi dzi do fada ɖo si be leke aƒetɔ Beni gblɔ ene wotsɔ wobi dzi do fada ɖewo alo pastor ɖewo. Vɔa nenye be wotrɔ asi le ŋuti fifi wole ƒo nu ƒom na mía ɖekpo mía kpata míado abɔ gã alo kofi. Vɔa ŋgba nɔ telefonu o lo. No yi edzi. Eye dumeviwo kpɔtɔewoa, sigbe nye ke nenea, emɔ ʋu na mí. Leke mí le wɔe sa míagba wɔ la sɔ wu nene. Edzɔ. Akpe, ote gele game fandoa gamea eli lili. Merci de tapoter. Merci de tapoter. Je pense que j'ai ajouté un certain Ro, mais je sais pas, le nom c'est compliqué. Ro, bonsoir. Bonsoir, Ro. Alors, s'il n'est pas là, alors, et Révérend Credo, nous tirons pratiquement vers la fin. Oui. Oui, bonsoir. Bonsoir à tous les panélistes. Bonsoir. Votre nom ou votre prénom? Romiad. Romiad, le cofondo. Oui. Est-ce que tu vas aller en Merci. Est-ce que tu veux aller en français ou en midan? Oh, mado obe nyakeve ame ame be axɔe gbe me yo yo gblɔ le enyo ye dzi la mi fa mi ti vere mi ti vere. Bon, míada akpe na míabe fada bubutɔwo be woatsã cette fois-ci wose dukɔa be egbe kudo adɔwuame ke eye dukɔa le manifester epe geɖewo ya wogblɔe kaka ye wogbe fifia woatsɔ se ne gɔme ye wova le wɔ sortie ɖeka ɖeka ɖo. Vɔa ɖekpo magblɔ na wo be sortie nu leke togoviwo le dzi ɖoa nu ye eye wole wɔm. Vɔa quand même míaŋlɔ be eko wowɔ va yia. Nyi wola remarquer enyi be e ke monseigneur Kpodro va dea togoviwo wo manifester wo xa nu sugbɔ ne wu ke Bariga dzoa ame ɖe kpe ŋke ŋde me na Bariga o. En tout cas, la majorité mi condamné Bariga parce que nu ke prélat wɔa nyi amewo nyi wole se veve na dua wole accompagner woasɔ ɖe fiɔ ame kewo le kplɔ mía bena ɖe eya ŋgba nyi politique o va adɔwuamea esu. Réseau Adjoma. On est Fofo Romial. Réseau Amunyona Walo. Révérend Credo, Olimia Boa. Révérend Credo. Bon, Fofo Varus. Oui. Fifia mle se ŋkɔ Révérend Credo. Ok. On a mis micro en mute. Mdefo. Mía nɔvi homia la ose be nya, ose ame kpɔtɔ be nya. Ke masɔ gbe na wa ɖe, maxɔ IVT kpɔ. Kpoa puisque mi ɖo alɔ te na wɔ na vɔ. Ame kpɔtɔ kɔ le demanda. Magblɔ ko be tafla tsɛ. Mi ba bi dzi do mi o. Mía be wɔ na gaƒoƒo ve kpo be nyi na. Gaƒoƒo ve ya su vɔ. Mi ba bi dzi o. IVT kpɔ, wetrɔ bɔkɔ. Ok, akpe nɔvi. Awo masɔ gbe na IVT kpɔ. Masɔ gbe na IVT kpɔ kún gbɔwe. Awo masɔ ne kukua de masɔ gbe na IVT kpɔ ne mia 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 ƒo ta na egbe be wɔna osia. Ok. Yves Tekpo, Wetroboko, bonsoir. Oui, bonsoir. Les Sam le do to. Fadi ko kplɔ mi sɔ va ɖo ya. Mía kpata mi kpɔe d'ici du nord, de l'est à l'ouest. Ɖevi ya mea, mi kpɔe. Enu ko nyia mi kpɔe. Hein? Le kpɔe ɖa. Parce que ne le kpɔ nu ɖo kaka kudo epekele. Nua ti ye ma. Mi le se ŋkɔ wòe alo? Alo. Mi le se ŋkɔ la. Mi le se ŋkɔ wòe gbɔ tamiɔ gbɔ réseau le de fole alo? Bon, ne on le se mi ŋkɔ wa kafla mi ma te gu game le ke o. Révérend Credo egbebe dɔ. Révérend Credo apo micro are nye le se ŋkɔ wo. TikTok be émission wa wa na fovi. Je vais appeler Amos pour voir ce qui se passe. Oui, Varus. On le se ŋkɔ nya. Tam nyo et là va le signaler ntie. Varus, est-ce que toi tu m'entends? Tu m'entends, Varus? Normalement, tu vas bien. Hein? Allô, Amos? Varus, ce n'est pas nécessaire que vous m'appelez directement. Est-ce que tu m'entends maintenant? Moi, je t'entends, mais c'est parce que quelqu'un était en ligne et se demandait qu'est-ce qui se passait. Non, t'inquiète pas, on va conclure cette émission. Donc, c'est les aléas du direct. Hein. Donc, on va conclure cette émission. Je ne sais pas si le révérend Credo m'entend. Et je vous entends. D'accord. D'accord. Révérend Credo, mia conclure. Mano mi chameton. Enu ko kpata mi se fa dɔ be nya togovi be dzibibi míadze epeke mi dzadzia afɔ ke dzi mi la te aɖo fifi o le keke mi dzawɔe ɖo ne míaƒo ta na egbe be wɔna yi. Afɔ ke dzi mi la dzia ɖe enyi be ɖe ga ɖe me wa enu ko dzɔ va yia mi la sɔe sɔ wɔ kpɔɖenu asɔ kpɔ be ɖeke mi la ŋkɔgbea be la nyɔ ɖo ma. Ne mi be mianɔ sɔ enu kewo va yi passé alo va yia sɔ wɔ dɔ sugbɔwo nua miabe ŋkɔyiyia mate ŋu dze dzi nyuie ɖe o. Mi gblɔna be ɖe nya mexɔna se ɖo egbedodoɖa ke woyɔna be miatɔ si le dziƒoa dzi sɔ na sɔ miabe nu vɔ ke mi sia ɖe ke miatsa miasɔ enu vɔ ke na mɔkɔ dzena gɔ ne mia dzi nenea. Ne oublier, ne miakpɔ be ɖe passia ça s'est fait, il y a eu des erreurs, on peut les partager. Ame ya tsa wɔe ya, ame ya tsa wɔe yɔ. Ame ko si te ɖe dua dzi fifi. Fada wɔn kudo monseigneur ko le se prononcer public et publiquement à cause même malgré wabe danger ko le onua ya dakpe nɔ. Mia yɔ edumeviwo be ɖe miatsa miawɔ miatɔ en tant que citoyen. Mi gbagbɔn be leader kpoe la oniɔ en tant que citoyen mia yɔ edumeviwo. Ŋɖe kukua ɖe ame ɖewoe la nya be nu be susu alo mia partager mia be nu koe lia ke mia be susu ko le ta mia gbalo ahoa ɖe alo avu ɖe kpekpea ɖe ega ye wɔnɛ. Ŋɖe kuku ɖe mianɔ du miakpɔ be ɖe ɖeke mi la te contribuer ne avancer ma parce que mi te nɔ réseaux sociaux dzi mi te nɔ samaye mi te nɔ ɖe kpekpe ame ke le funu ye mi gbɔn be ele xɔ edua le mia si ye mi le sɔkɔsɔkɔ me amewoa esɔ edua be ga ye ele wona anyi ɖo dzi miadzagba ɖe mia anɔ du donc aɖe ne ma conclure aɖe ma wɔ nia mi ɖe koko togoviwo eko va yia mi sɔ da ɖe akpa ɖeka. Míakpɔ be ɖe ɖeke mí la sɔ míabe susɔ sɔ dɔ ɖo du. Ke ŋgbɔe ɖeke míasɔ míabe moyen, míabe possibilité sɔ wɔ ɖo du ne míate évoluer ma. Akpe na mi. Akpe Révérend Credo egbenɔ dzu be nya ne míabe sɔa mi la te wɔ na so ŋuti o ɖoa mi le ɖo pɛ be nuwuwu ɖoa míabe gbewo kankana gasiagame eye ne woɖo réseau dzi fia amea be tɔnye nyi nyɔetɔa amea be wo ɖo la wɔ leke mi mana sugbɔ le míabe enyawo dzi míabe nyawo dzi egbenɔ dzu be nya ɔna be sɔ wɔ le be yɔ kea mi la gbate wɔ na so nyawa ŋuti ne míakpɔ be gbenɔ dzu be nya leke míawɔe ɖo ma. Révérend Credo akpe bɔ akpe kpɔ non. Varus Josué, on va conclure ce débat. On va conclure ce débat citoyen. Continue à tapoter. Bon, avant Varus, merci, merci. Merci, merci. Merci, merci. Avant Varus, on va tenter de nouveau de prendre Yves Tekpo, Yves Tekpo, Egbebedo. Oui, effectivement, merci. Oui, mitivé parce que on a ya coucou. D'accord, merci beaucoup. Nene mle gblɔ be na ɖe fa Jawari, wo trahi mi, wo trahi mi. Wɔn tsɔtsɔ nya nyuie ɖe. Mi kpɔe ɖa, wo nya nyuie ɖe bena ɖe, le ɖadze ɖo Mawu si. Donc Togoviwoa ɖe, woabe nya dzɔ. Miabe nya dzɔ. So le ble mi. Ela nyɔ ela mi do gbe ɖa, mi do gbe ɖa, mi do gbe ɖa, vɔ ɖe tsɔtsi mi ne hɛn ɖe kpe va na mi o. Ebe kɔ, enya kelea, mpo fadɔ be nya ɖewo zã ɖe ya nya ko gblɔm si nye ŋgbe nya wɔ va mi ƒo fada ɖe ko wole oze wote le do dzi le gblɔ nya ɖewo fifi eye mi le gblɔ sɔn bena ne wose fadɔ be nya wole ƒoƒo na sɔdzɔ dzi ɖe to ma wole na le si be miawo ke nene wole fɔn mi ye mi gblɔ be loko le wɔ ɖo wa ɖe leke mía dzumevi la xɔe nɔ ɖo ma mi tsi ɖeka ɖe kpo ŋdi kuku nɔ dzibibi wɔ ya mu xɔe va mía da dzibibi le akpa ɖeka ke mɔ xoe ɖoa míabe wòtsɔn dzi be míafɔn alo ŋɖadzia. Bien sûr. Ah, ne míafɔa edɔ adodo ke míawɔe mi la gblɔ eke ma nyi eke ma nɔ wɔwɔ me wa míada ɖe akpa ɖeka alo ŋɖadzia. Ŋɖadzi o. Mi tsi ɖeka ɖe. Oui, fa dɔ tsã ɖo la nya be Togoviwo yewo nyi. Yewo be dua eye le eye le gɛn dza anyigba. Donc woɖo la wɔ woabe possibilité ne edua ba fɔn yi dzi. Tɔwu wɔ va yi kaka mi va se ɖo egbea. Edzɔ. Evete kpɔ akpe kaka míabe wòtrɔ bɔkɔ wɔna bola wa nanyi osia. On ɖo wɔna mi kabɔ. Varus Josué, on va conclure ce débat citoyen sur TikTok Live avec Radio Avouleté. Allez-y, Varus Josué. Alors, on souhaiterait que les prélats, on souhaiterait que les hommes religieux, de quelque confession que ce soit, s'engagent davantage avec puissance et que nous aussi, en tant que citoyens, et eux ils sont citoyens aussi, nous tous donc, nous puissions faire en sorte que nous déployions notre volonté citoyenne, notre volonté politique, à faire en sorte que ça s'unisse à la puissance de l'amour patriotique, l'amour de notre pays et l'amour de notre continent. Donc, il y a à lier l'amour de la puissance, cette puissance-là qui est la volonté en nous, hein, la volonté de dominer la peur et à la projeter, cette volonté-là, cette puissance-là en nous, dans la manifestation de l'amour patriotique, l'amour que nous avons pour notre patrie. Donc, amour de la puissance, de la volonté dominante, la peur et la puissance de l'amour patriotique. Voilà ce que je peux dire pour terminer mon intervention de ce soir. Merci beaucoup, Varus. Je rappelle que vous êtes président de CTS, communauté togolaise en Suisse. Merci pour ce message fort à l'endroit des prêtres et évêques catholiques, à l'endroit de tous les religieux, les Hounons également, hein, les imams aussi. Nous avons trop chargé les prêtres, mais aussi nous devons également prendre nos responsabilités. C'est en cela que nous pouvons être aussi appelés comme citoyens engagés, patriotiques ou bien patriotes togolais. Ainsi prend fin cette émission. Merci de l'avoir suivi. Ben, je vais y aller en minant. Novino, obe sosogolo so e lozando mimizu do tutruzu do. Ne we d'accord. Avia va vonami. Togo to gere no te we d'accord. We d'accord. E ya va do. Nunɔlawo le gblẽ na mí. Ne wowɔ ɖe tsã eve mi tsã, epe be game mi le ɖo ya, sɔsɔ ke ɖo la va. Miasɔ ke wo. Message alo nya ko nusrɔ̃ ɖa mi ŋkeke yawo me va yia alo kɔsiɖa ɖe gbe alo wetri ɖewo va yia, ele kpẽ. Togoa ŋutasesẽ be dziɖuɖu ye. Nusɔ le anyi, ne kura na tame nɔ adodometɔ, keŋ gbɔ la te ƒo nuƒo. Ko tɔ nuƒoƒoƒo ɖewoa, kafla ne mi gblɔ ŋgba ve ame ɖe kpekpe o. Mi gba sɔ saxoxo be dzibibi, miatrɔ nya sɔ nɔ nya dɔe, sɔ be ne miawɔ edɔ ŋutɔ. Eko lo gblɔ fifia, nyuietɔ miasɔe le fadɔ ba akpa dzi ne miazɔ do. Miatɔ bubutɔ yɔmɛ ne Fani Zebozandre, Papa Sylvanus gblɔ be, Sentinelle, que dis-tu de la nuit? La nuit est longue, mais le jour vient. Be gbetakpɔla, gbetakpɔla, enya ke zã le gblɔ. Ezã dzidzi vɔa, enu va ke na kpɔe. Kekeake mi le gbɔdzɔ. Kekeake mi gblɔ be Togo be nya tsi kɔ na ma. Ne wɔ vitukui ɖe le mea, wòle akpɔ be mi la ɖo afi ɖe na avu ya. Ewa tsi mi gblɔ be avu le te. Miabe radio alo miabe radio ya gɔme wa avu le te. Koko le tete ŋta. Mawu be ametakpɔkpɔ ɖe nɔ Togo vi ɖe sia ɖe dzi. Ne do mi ŋusẽ ne miayi avu ya dzi. Wotrɔ bɔkɔ na mia ame ɖe sia ɖe lo. Bye bye.